בלשון פון דעם אלטן רבי'ן אז פותחין בברכה, און ס'איז אזוי אויכעט אסתכל באורייתא, קומט אזוי אויכעט אראפ דערנאך בעלמא, ובפרט אין דער אידישער וועלט, ובפרט נאך ביי אין דער אידישער וועלט אין די אידישקייט שבאידישקייט, איז דאך אסתכל באורייתא הייבט זיך אן מיט אות ב', און ווי ער זאגט אויף דערויף אין זוהר און אין מדרשים, דערפאר וואס ב' איז די ראשי תיבות ברכה, דערפאר איז אויכעט זיך דער סדר אז מען הייבט אן בלשון הכתוב ברוך הבא בשם הוויה ברכנוכם בשם הוויה מבית הוויה, אז מען גיט איבער אז דער אייבערשטער בענטשט יעדערן וואס קומט לשון יחיד, און דערנאך זיינען זיך מצטרף די אלע יחידים און ס'ווערט א קהל גדול, וואס קהל איז דאך די איינפאכער אפטייטש אין דעם איז דאך אז דאס איז דווקא א צוזאמענגעקליבענע מציאות פון אסאך, ובפרט נאך גדול וואס דאס באווייזט זיך אויכעט אויף איכות, אז ס'נישט סתם אסאך אין כמות, נאר דאס א זאך פון א גרויסקייט און פון א חשיבות, און מען מאכט פון דעם ריבוי אחדים, פון ריבוי פון יחידים, וואס יעדער פון זיי, ווי דאס איז בפשטות, קומט זיך בפני עצמו, אבער מלכתחילה איז דאך זיין רצון אויף צו טרעפן זיך מיט נאך א אידן און מיט נאך אידן, און אין אן אופן אז דער טרעפן זאל זיין אז מען פאראיינציגט זיך צוזאמען, אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם, ווערט דאס א קהל גדול וואס איז פארבונדן מיט גודל הוויה, און ווי ער זאגט אין מדרש אז בשעת אידן פירן זיך אויף ווי דער אייבערשטער וויל, איז כביכול למעשה ידיך תכסוף, זיינען זיי גורם גדולה אין דעם אייבערשטן, ובפרט נאך לויט דעם ביאור אין חסידות אז דער אייבערשטער מצד עצמו איז דאך אינגאנצן מובדל ושלא בערך כלל פון די אלע עניינים וואס מען זעט אין וועלט און אין אלע וועלטן און ביז אין דעם העכסטן אופן פון עולמות הרוחניות. ביז וואנעט אז מען זאגט אז מען דארף אנקומען צו א כמה וכמה צמצומים, ווי דער מגיד זאגט, ביז וואנעט ס'ווערט דער גאנצער ענין פון עולמות, ובלשון פון עץ חיים, אז אפילו אז ס'איז שוין געווען די מציאות האור, איז נאך אלץ געווען הוא ושמו בלבד מיט די ביאורים שבדבר, ביז ווי אויכעט בפשטות, און ווי דער אלטער רבי איז דאס מבאר בארוכה אין תניא, אז מען ווייס אז בעשרה מאמרות נברא העולם, און אין די עשרה מאמרות זענען זיי אלע נכלל אין בראשית אין דעם ערשטן מאמר, וואס ער איז דאך כולל אלע מאמרות, ווי רש"י איז דאס מפרש בפירושו על התורה, וואס דערפון איז דאס פארשטאנדיג אז דאס איז פשוטו של מקרא, פארשטאנדיג אפילו פאר א בן חמש למקרא, אז בשעת ס'איז געווען דער ערשטער מאמר בראשית נמי מאמר הוא, איז שוין געווארן די גאנצע בריאה פון את השמים ואת הארץ, שמים און ארץ, און את השמים לרבות צבאיה, און את הארץ לרבות צבאיה. איז דאס שוין נברא געווארן אין דעם ערשטן מאמר, וואס דאס באווייזט זיך אז דער ערשטער מאמר איז כולל אין זיך די אלע מאמרות. איז אז מען זעט ווי דער אלטער רבי מבאר בארוכה וואס פאר א באטרעף ס'האט אפילו ביי א בשר ודם איין און איינציגע ווארט וואס ער זאגט ארויס בראשית, לגבי די אפשריות זיינע, לגבי זיינע מעגליכקייט פון רעדן בפועל, על אחת כמה וכמה לגבי זיין כח הדיבור, על אחת כמה וכמה לגבי זיין נשמה ביז צו עצם הנשמה, פארשטייט מען אויף דעם ריחוק הערך ביז שלא בערך כלל צווישן דעם אייבערשטן. מיט אלע עניינים פון וועלכע נבראו העולמות, וואס דאס איז כאמור כולל אלע עולמות, ווי ער טייטשט זיך אפ אין זוהר דעם פסוק פון בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, אז דאס גייט אויף די עולמות רוחניים ביז דעם מנין הספירות. און דערנאך זאגט מען אז דער אייבישטער איז גדולתו של הקדוש ברוך הוא היא היא ענוותנותו, אט דאס וואס מיר זאגן אז דאס איז גדלות השם, מה גדלו מעשיך השם ומה רבו מעשיך השם, און ווי דער רמב"ם זאגט אין תחילת ספרו אז כיצד יבוא לאהבתו וליראתו, אז מ'וועט זיך מתבונן זיין אין די גדלות פון דעם אייבערשטנ'ס באשעפענישן, איז באמת איז דאס היא היא ענוותנותו, ווארום פאר דעם אייבערשטן איז דאס א ירידה גדולה, אף על פי כן טוט דאס דער אייבערשטער, וואס ברענגט דאס אז דער אייבערשטער זאל דאס טון, דערציילט תורת אמת, וואס זי גיט אויכעט דעם כח אויף דעם אז אידן זאלן דאס קענען דורכפירן, אזוי ווי כביכול למעשה ידיך תכסוף, דער אייבערשטער וויל אז אידן זאלן זיין אם כבנים אם כעבדים, און נאך מער ווי ביידע זאכן, ווארום ס'איז דאך יש בזה מה שאין בזה, ס'איז דא א מעלה אין עבודת הבן און א מעלה אין עבודת העבד, ווי מבואר אין ספר תניא קדישא, איז דער אייבערשטער נתאוה להיות לו יתברך דירה בתחתונים, אז אידן זאלן מאכן פון די תחתונים, אנהייבנדיג פון זיך אליין ושכנתי בתוכם, זאלן זיי ווערן א דירה פארן דעם אייבערשטן. וואס דאס די פועל'ט די גדולה אין דעם אייבערשטן אז זאל זיין גדלו מעשיך, און דורך דערויף זאל ווערן מה גדלו מעשיך ויבוא לאהבתו וליראתו גדול הוויה ומהולל מאוד, ווערט דאס דורך דערויף וואס אידן שטייען אין א מעמד ומצב פון גדלות, דורך דערויף אשר קדשנו במצוותיו וציוונו. ווערן זיי זיך נתחבר עבד מלך כמלך, דורך דערויף וואס מ'איז מקיים דעם אייבערשטנ'ס אן אנזאג, ווערט ער אן עבד מלך, וואס דעמאלט ווערט ער כמלך, האט ער אין זיך די שליחות און די תוקף פון א מלך, ובפרט נאך כאמור אז ער איז זיך מצטרף מיט נאך אידן, וואס יעדערער איז זיך משלים. דאס וואס ער קען נאך מערער צוגעבן אין די שלימות פון דעם צווייטן אידן, ובפרט נאך אז ס'איז דא א קהל גדול, איז דאך דאס א שלימות בתכלית, אט דעמאלט ווערט דער ברוך הבא בשם הוויה, אז ער ווערט געבענטשט פון דעם אייבערשטן דורך זיין שם הוויה, וואס על ידי שמו איז דאך שמו בדוגמא ווי שם המלך איז דאך נקרא על כל בני המדינה, אזוי אויכעט בשם הוויה ווערט געבענטשט יעדער איינער, און מען בענטשט אים צוזאמען מיט בית הוויה, דורך דערויף וואס מען האט געמאכט א בית הוויה א דירה לו יתברך, א בית פארן אייבערשטן, דורך דערויף וואס מען איז מקיים רצונו. וואס דאס קומט אראפ וויבאלד אז דער אייבערשטער האט באשאפן אן אידן אין אן אופן אז זיי דארפן האבן בני חיי ומזוני, קומט דאס אראפ פון דעם אייבערשטן אין אן אופן אז אין די אלע עניינים איז דאס רוויחא, ווי דער פירוש הפשוט אין ברוך הבא אז מען ווערט געבענטשט בכל המצטרף. און וויבאלד אז מען ווערט געבענטשט פון דעם אייבערשטן, איז דאך פארשטאנדיג אז כל הנותן בעין יפה נותן, און ער גיט כפי יכולתו, ווי דער גאנצער ענין אפילו פון צדקה איז דאך דאס לפי ערך הנותן, וואס דער נותן איז אלץ רייכער דארף ער געבן מערער צדקה, על אחת כמה וכמה אז דער אייבישטער אבינו שבשמים גיט יעדער אידן איז דאך דאס אסאך מערער ווי צדקה, נאר ער איז זיך מחויב דער אב. צושטעלן דעם בן אלע זיינע צרכים, און צושטעלן דאס אים מתוך אהבה אמיתית ביז צו אהבה עצמית פון אן אהבת האב אל הבן, כמבואר פארשטאנדיג בארוכה פון די התחלה פון די מגיד אין זיינע ביידע ספרים בהתחלתם, ווערט דערנאך דער ברכנוכם מבית הוויה, אז דאס גיט נאך מערער צו כח יעדער אידן און אלע אידן, ובפרט אז אלע אידן שטייען ניט חס ושלום בנפרד, נאר איש את איש את אחיו יעזור, מען העלפט יעדער איינער דעם צווייטן ווארום ער באטראכט אים פאר א לייבליכן ברודער, ווערט דאס דעמאלט א משפחה אחת און נאך מערער א קהל אחד און נאך מערער א קהל גדול וואס האט אין זיך דעם גודל הוויה, ווערט אויכעט נמשך אין די אלע ברכות אין אן אופן פון גדלות, אז מען האט די אלע צרכים וואס זיי ווערן דאך נכלל אין בני חיי ומזוני רויחי אין אן אופן פון רוויחא, האט מען זיי אין אן אופן פון בעין יפה נותן, און דאס איז כל השנה כולה, על אחת כמה וכמה אז מען געפינט זיך אין א חודש של גאולה, וואס דאס איז דאך דער חודש ניסן, און אין דעם חודש עצמו געפינט מען זיך שוין נאך שבת הגדול, וואס דאס איז דאך פארבונדן מיט די אמת'ע מקור כל הגדלות, וואס דאס איז דאך דער גודל הוויה. בפרט נאך אז מען געפינט זיך נאך שבת הגדול און אין די ד' ימים, און אין די ד' ימים עצמם בקרוב צו ימי צו זמן חירותינו אין חודש הגאולה עצמו, און נאך מערער אז דאס איז נאך פארבונדן אין אן אופן וואס דאס איז יום השלישי שהוכפל בו כי טוב, וואס דער אייבישטער האט דעמאלט ביים ערשטן מאל פון יום השלישי שוין געהייסן אריינשרייבן אין תורה צוויי מאל טוב, און האט דאס מפרש געווען אין תורה שבעל פה אז דאס מיינט מען טוב לשמים און טוב לבריות, וואס בפשטות איז דאך דאס אז דער אייבישטער גיט א אידן גוטס, טוב, און אין אזא מין אופן אז דאס איז ביי אים ביידע זאכן צוזאמען, ער גיט אים טוב בני חיי ומזוני רויחי, דער איד פילט אין דערויף אז דאס איז טוב לשמים, אז דאס איז ניט סתם גשמיות, נאר דאס איז גשמיות וואס דאס איז דורכגענומען געווארן מיט שמים, מיט הימל, מיט רוחניות, און אזוי אויכעט ווען ער טוט עניינים רוחניים, ענייני שמים, פילט ער אז דאס איז ניט אז דאס איז דערפאר וואס ער איז אפגעריסן פון וועלט, און די וועלט בלייבט אן א שינוי, נאר ער מאכט דורך זיינע רוחניות מאכט ער פון וועלט אז די בריות אפילו וואס אין וועלט זאלן שטיין אין אן אופן אז זיי זיינען טוב, און מען קען גארניט פאנאנדערטיילן יעדע רגע פון יום השלישי, זאגט מען אויף דערויף אז דאס איז הוכפל בו כי טוב, דאס איז סיי טוב לשמים וטוב לבריות, איז דאס אזוי אויכעט אין יעדער ענין וואס אין יעדער רגע, ובמיוחד כאמור אז דאס רעדט זיך וועגן יום השלישי וואס הוכפל בו כי טוב אין חודש ניסן און נאך שבת הגדול, ובפרט נאך פארבונדן מיט די סדרה פון ביום השמיני, וואס ווי רש"י מפרש דער יום השמיני האט אויפגעטון אז דעמאלט האט מען געזען אז שכינה שרויה במעשה ידיכם, אז יעדער איד האט דעמאלט געזען, און דאס ווערט דערציילט אין תורה וואס דאס א הוראה נצחית, אז בשעת א איד פירט זיך אויף ווי א איד דארף זיך אויפפירן, אט דעמאלט זעט ער אז די שכינה איז שורה אין יעדער זאך וואס ער טוט, ביז וואנעט א יעדער זאך וואס ער טוט האט אין זיך ביידע זאכן, די זאך וואס מען זעט בעיני בשר די ארץ שבזה, די בריאה שבזה, און אויכעט דעם שמים שבזה, די רוחניות, און דעמאלט איז דאך אויכעט פארשטאנדיג אז בשעת מען האט די ברכה פון בנים. האט מען געזונטע קינדער בגשמיות און געזונטע קינדער ברוחניות, און קינדער פון וועלכע מען האט דעם אמת'ן נחת, ניט ווי רחמנא ליצלן אז ס'ווערט א פירוד, ובלשון המדינה א געפ, א דילוג צווישן איין דור מיטן צווייטן דור, נאר ס'ווערט א קהל גדול פון בנערינו מיט זקנינו און פון קינדער צוזאמען מיט עלטערן, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם, ווערט דאס איין מציאות, וואס דאס היילט נאך מערער צו די שלימות אין די אלע עניינים, ווי גוט ס'איז איצטער, קומט זיך דאס ניט צו די שלימות וואס ס'וועט זיין אפילו ווען איצטער האט מען די מעמד ומצב וואס לכל בני ישראל היה אור במושבותם, אז מען לעבט אין א מדינה וואס דארט איז ליכטיג, ניטא קיין גזירות חס ושלום, און ניטא קיין שוועריקייטן חס ושלום, און מען קען זיך פארנעמען מיט אלע ליכטיגע זאכן אן קיינע שטערונגען, איז דאס נאכאלץ מיצרים וגבולים, און מען קוקט אויס יעדער טאג און דעם גאנצן טאג אויף די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו, וואס אויף דרוף זאגט זיך תורה בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל, ובפרט נאך אז אידן זיינען מוסיף אין די אחדות שביניהם, ווערט זיך נאך מערער אין דעם כולנו כאחד, ווערט נאך מערער אין ברכנו אבינו באור פניך, און מ'איז זוכה אז בקרוב ממש ובלשון הרמב"ם מיד הן נגאלים בגאולה האמיתית והשלימה און פון דעם קהל גדול ווערט דער קהל גדול יבואו הנה לארצינו הקדושה ארץ אשר תמיד עיני ה' אלקיך בה מראשית השנה ועד אחרית שנה אין ארץ הקודש עצמה אין ירושלים קריית מלך רב אין עיר הקודש וואס אין ארץ הקודש אין ירושלים עצמה, אין דעם הר הבית וואס ווערט אנגערופן הר הקודש, און אין הר הבית עצמו, אין בית המקדש, אין מקדש אדני כוננו ידיך, און די אלע עניינים ווי דער פסק דין הרמב"ם מיד הן נגאלין ממש, כפשוטו למטה מעשרה טפחים, אז מען גייט בנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו, און די אלע גייען ווי איין און איינציגער קהל, ווארום דאס ווערט א קהל גדול, און ס'ווערט א רועים ענני שמיא ישובו הנה בעגלא דידן ממש. אמן. באמת האט מען דאס געדארפט באווארענען שוין א לאנגע צייט צוריק, מ'האט אבער גערעכנט אז דאס איז מעצמו מובן, וויבאלד אבער אז ס'קען עפעס זיין א חשש אז דאס איז ניט אינגאנצן פארשטאנדיג אדער פשוט, במילא דארף מען דאס ארויסברענגען אויכעט בדיבור, און דאס איז וואס לכאורה איז דאס א דבר תמוה על פי תורה, ובפרט אין תורה גופא דער חלק המוסר אין תורה איז איינע פון די מידות וואס זיינען הכי מושללות, מידות וואס זיינען בתכלית מושלל, איז דאס די מידת הגאווה. ועד כדי כך אז מען זאגט אז ס'איז א שאלה גאר צו מעג מען האבן עפעס וואס דערפון אדער לא מינה ולא מקצתה, און כמה פוסקים און אויכעט בפשטות הגמרא איז א ענין אז מען מעג האבן מער ניט ווי א שמינית שבשמינית, ס'קומט אבער צו פסק דין הרמב"ם. וואס היינט איז דאך דער סיום פון רמב"ם, און צו פסק דין אויכעט דעם אלטן רבי שלחן ערוך, שרייבן זיי אז לא מינה ולא מקצתה, און מען ברענגט אויף דערויף פסוקים, פסוקים מבהילים, אז ס'איז נישט סתם א עונש ווי א עונש מלקות וכיוצא בזה, נאר דאס איז פארבונדן, יעדער איד וויל דאך זיין דבוק בהקדוש ברוך הוא, זאגט מען אז דער ענין פון גאווה גבה לב איז דאס פונקט דער היפך פון דביקות בהשם, נישט נאר דאס איז דער היפך נאר דאס איז גאר שולל, ביז וואנעט אז מען זאגט אויף דערויף דעם לשון פון תועבת הוויה, וואס דאס איז נישט נאר ניט דביקות, נאר דאס איז פונקט דער היפך פון דביקות אין דעם קצה הכי תחתון. לאחרי כל זה ווערט זיך א תמיהה הכי גדולה, ובפרט נאך כאמור ווי חסידות איז דאס מדגיש, אז די שמינית שבשמינית דארף אויך נישט זיין, און מען זאל וויסן זיין אז גאווה איז דאס א שרש ומקור אויף אלע מידות וואס זיי זיינען היפך הטוב, ווי דערלאזט מען דאס אז מען זאל זיך צוזאמענקלייבן כדי און מען פארבינדט דאס מיט א כבוד פון א מענטשן, וואס דאס איז לכאורה א דבר הכי מבהיל בכלל, בפרט נאך אז מען פארבינדט עס מיט חסידות, ובפרט נאך אז מען פארבינדט עס מיט א מקום קדוש, א בית הכנסת שמגדלין בו תפילה, וואס מען דאווענט דארטן כי עבדי קמי מרי פאר דעם אייבערשטן, און בית שמגדלין בו תורה, וואס מען לערנט דארטן תורת השם, וואס די הקדמה צו פתח לבי בתורתך איז דאך ונפשי כעפר לכל תהיה. ובפרט נאך אז מען געפינט זיך אין א חודש של גאולה, איז דארף דאך זיכער זיין א גאולה פון אלע עניינים וואס זיי זיינען פארבונדן מיט הנהגות פון מצרים און פון עמלק'ן וכיוצא בזה, וואס דאס איז דאך דער ענין ושורש לכולם כאמור, בפרט נאך לויט די הדגשה אין חסידות איז דאס דער ענין פון ישות וגאווה. ס'עד כדי כך א דבר מופרך וואס איז גאר קיין ספק נישט געווען אז קיינער האט נישט קיין טעות וועגן וואס דא רעדט זיך, וואס דאס איז כאמור אז דאס האט נישט קיין שייכות מיט א יחיד און מיט א איש פרטי וכיוצא בזה, דאס האט א שייכות מיט דער תורה און מיט די פעולות און מיט די תכלית און דעם רצון און די כוונה צוליב וואס אט די קבוצה איז פארנעמט זיך און וואס זי מאכט אז מען זאל זיך צוזאמענקלייבן און וואס זי קומט אלס א המשך פון 200 יאר מאז שנתייסדה אלס חסידות חבד, און נאך פריער בעת שנתייסדה אלס חסידות הכללית. וואס דעמאלט איז דאך ניט געווען דער ענין פון אזוי פון די מענטשן וואס זיינען אין דערויף געווען, נאר ס'זיינען געווען די מענטשן אלס נושא, אט די וואס טראגן אויף זיך די לאסט, ובלשון הגמרא, לא שררה אני נותן לכם, נאר עבדות אני נותן לכם, דאס איז א ענין פון עבדות, אזוי ווי תורה דארף דאך האבן פיס דורך וועלכע תורה קען טאנצן בשמחת תורה, נעמט א איד דעם זכות און האפט אז ער איז ראוי לזה אז ער זאל זיין די פיס פון דער תורה, וואס דעמאלט טאנצט תורה בגמרה של תורה, אזוי איז אויכעט אויף יעדער ענין שבתורה האט זיך דער אייבערשטער געגעבן אין אזא מין אופן אז תורה זאל דארפן אנקומען לא בשמים היא נאר דווקא בארץ זאל זי דארפן אנקומען כביכול צו א בשר ודם וואס ער זאל זיך משתדל זיין אויף די עזר פון כמה וכמה אז מען זאל ממשיך זיין די שלשלת הזהב וואס ציט זיך פון כמה וכמה דורות דורכטראגן די תורה מיט אלע פרטים שבדבר, ועל אחת כמה וכמה דער כלל שבתורה, אז המעשה הוא העיקר, אז זאל זיין דער לימוד התורה במעשה בפועל, און זאל זיין דער קיום המצוות במעשה בפועל, וואס דורך דערויף ווערט דער ושכנתי בתוכם, אז דער אייבערשטער האט א דירה בתחתונים, האט דער אייבערשטער געוואלט אז אידן האט ער אויפגעהויבן יעדערן פון זיי על אחת כמה וכמה אז ער איז זיך מצטרף מיט כמה וכמה און שטייט אין אזא מין אופן וואס עבדות אני נותן לכם, אז דעמאלט ווערט דאס כולנו כאחד, אז ס'ווערט אויס חילוק צווישן ראשיכם שבטיכם און חוטב עציך ושואב מימיך, און זיי ווערן אלע ווי דערמאנט פריער א קהל גדול איין און איינציגער קהל, און דעמאלט האט מען די ברכנו באור פניך, אז מען האט די ברכה און הצלחה פון דעם אייבערשטן, אז די לימוד התורה ווערט נתפשט אלץ מערער און מערער, ביז אין אן אופן פון יפוצו מעינותיך חוצה. ווי גערעדט מערערע מאל אז דא איז דער דיוק אין יעדער ווארט פון די דריי ווערטער, אז זאל זיין אין אן אופן פון יפוצו, ניט מען באגנוגנט זיך דערמיט אז מען לערנט תורה פאר זיך אדער עטליכע מענטשן צוזאמען אדער א קהל צוזאמען, מען לערנט תורה אין אן אופן פון יפוצו אז דאס ווערט פארשפרייט ארום דעם לערנער אדער ארום די קבוצה וואס לערנט, ביז אין א אופן אין אן אופן פון הפצה, וואס דאס איז דאך מערער פון לימוד סתם, מערער פון נתינה סתם, מערער פון דיבור סתם, ווי דער אפטייטש פון הפצה פון יפוצו איז בפשטות אין פשוטו של מקרא. און נאך מערער, ס'דארף זיין מעינותיך. אז ניט מען לערנט תורה ווי תורה איז חס ושלום אפגעריסן פון איר מקור, אדער על כל פנים אין איר איז ניט ניכר דער מקור, ס'איז טאקע ניט אפגעריסן אבער בשעת מען קוקט אויף דערויף זעט מען דעם ענין בפני עצמו תורה בפני עצמה, דאן דארף מען לערנען תורה און מפיץ זיין יפוצו פון תורה אין אן אופן אז מען זאל זען אז דאס איז א מעיין, וואס דער ענין פון א קוואל איז אז ער איז פארבונדן תמיד מיטן שורש און מקור פון וואנעט ער נעמט זיך, ווי דער דין איז אז בשעת א מעיין שהפסיקוהו אז מען האט איבערגעשניטן די פארבונד פון דעם מעיין מיט זיין מקור ושורש, ווערט שוין א שינוי אין דעם מעיין ביז צו הלכה בפועל. ווען איז ער א מעיין שמו אשר יקראו לו מיטן גאנצן תוקף, ווען ער איז פארבונדן מיטן מקור אן קיין הפסק בינתיים. און נאך מערער, ער טאר זיך ניט באגנוגענען דערמיט וואס ער ברענגט תורה ביז אין אן אופן טאקע פון הפצה, ס'בלייבט נאך אבער א ערגעצוואו אין וועלט א ווינקל, על אחת כמה וכמה אין דער אידישער וועלט. א ווינקל וואס דארט איז תורה ניטא נאך חס ושלום, זאגט מען אז ס'דארף אנקומען חוצה, כל זמן ס'איז דא א חוצה וואס דאס איז מחוץ לתורה פון אידישקייט, איז ווען איז דער בשלימות פון יפוצו מעינותיך, ווען ער טוט כל מה שתלוי בו אז אויך אהינצו זאל אנקומען די מעיינות אליין, ניט נאר די מעיין אליין, די מים אליין, די וואסער אליין, נאר דער קוואל אליין, און זאל אהינצו אנקומען און שטיין דארט מיט א שטורעם פון יפוצו. וואס דאס דורכצופירן דארף זיין דווקא כולנו, מען דארף אויכעט האבן אז דער כולנו זאל דווקא זיין כאחד, ניט יעדערער פאר זיך, נאר דווקא כאחד, וואס בטבע בני אדם ווי דער אייבערשטער האט זיי באשאפן, דארפן זיי האבן עמיצן וואס ער ווערט עבד נתתיך לעם הזה, וואס ער איז זיך משתדל אז זיי זאלן שטיין צוזאמען, און צוזאמען מיט דער תורה וואס מען האט באקומען יעדערע פון זיי דור אחר דור, ביז למעלה מעלה ביז כנתינתן מהר סיני, ווארום כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש ניתן למשה מסיני, על אחת כמה וכמה א תלמיד ותיק ווי די מייסדי ונשיאי פון פון תורה בכלל און חסידות בפרט און חסידות גופא חסידות חבד ביז נשיא דורנו דער רבי דער שווער, אט א דעמאלט ווערט דאס אין אן אופן פון כולנו כאחד, ווארום ס'דא דער עבד נתתיך. וואס ער איז זיך משתדל על כל פנים כפי כוחו אז מען זאל שטיין אין אין אן אופן פון מעמד ומצב פון כולנו כאחד, ובלשון ווי מען האט דערציילט אמאל נאך אין חדר זייענדיג אז ס'איז געווען אן אמת'ער גדול בישראל וואס ער איז אבער געווען אין גוף איז ער געווען א קטן הקומה, אין גוף איז ער געווען ניט קיין הויכער א קליינינקער און א דארינקער. אזוי ווי ער האט געהאט מנגדים אין דער קהילה וואו ער איז געווען א דיין און א רב, האט מען צו אים געהאט טענות אז פונקט אזוי ווי דער גוף איז א קטן, א קליינינקער און א דארינקער, ווי שטעלט ער זיך אויף אז ער זאל זיין א רב אדער א רעוול אין דער קליינע שטעטל? האט ער אויף דערויף געענטפערט אז ער איז טאקע א קליינער, דער בענקל איז אבער א גרויסער. דאס הייסט וואס איז דער בענקל? אט די תורה וואס איז אנגעקומען לדורנו זה, און נשיא דורנו געפינט זיך, דער רבי דער שווער געפינט זיך אין עולם האמת, דארף ער האבן דא למטה פיס און הענט און כל שאר האיברים וואס זיי זאלן מפיץ זיין תורתו. און כאמור מפיץ זיין תורתו אין אן אופן זאל אראפקומען במעשה בפועל, און כדי דאס זאל מצליח זיין דארף דאס זיין אין אן אופן המאורגן, האט מען אוועקגעשטעלט א גרויסן בענקל, און דעמאלט איז ניט אזוי נוגע צי דער וואס זיצט אויף דערויף איז א קליינינקער און א דארינקער, ווארום דער בענקל איז א גרויסער. און דער בענקל איז דאס דער בענקל אויף וועלכן ס'זיצט נשיא דורנו דער רבי דער שווער, און אט דאס וואס מ'געפינט א סיבה ועילה אז מ'וועט קומען צו גיין צו אידן און מ'וועט זיי זאגן הערט זיך איין קלייבט זיך צוזאמען סתם אזוי, בשעת בעת יענער וועט זאגן אז וועט קומען און זיך משתתף זיין און זיך און אויכעט זיך מתייעץ זיין ואיש את אחיו יעזורו, בשעת מען פארבינדט דאס מיט א עילה וסיבה, אפילו ווען דאס איז שלא לשמה אדער נאך נידעריגער וכו', וויבאלד אבער אז דער תכלית שבזה וואס קומט ארויס אז דער כיסא ווערט נאך גרעסער, דאס הייסט דער כיסא, דער לערנען תורת החסידות און מקיים זיין מצוות בהידור, ניט סתם על פי דין נאר לפנים משורת הדין, און אין דערויף גופא ווי דער לשון אין גמרא מתוך מידת חסידות, וואס דאס איז דאך נאך מערער ווי לפנים משורת הדין, פארגעסט מען אויפן גאנצן ענין וואס דאס איז פארבונדן מיט א יום הולדת פון א איש פרטי. ווארום דאס איז מער ניט ווי א סיבה חיצונית כדי אידן זאלן האבן א הסברה, טאמער פרעגט א ניט איד וואס עפעס מיטאמאל מה יום מיומים, און א ניט איד וועט ניט פארשטיין מיטאמאל צוזאמענגעקליבן צו רעדן וועגן הפצת התורה אדער הפצת המצוות אדער הפצת המעיינות חוצה, דארף מען געבן א ניט אידן א טעם וואס זאל זיך ביי אים אויכעט לייגן. במילא זאגט מען אים אזא מין טעם וואס איז ניט נוגע למעשה בפועל בנוגע צו א ניט אידן, אבער וויבאלד אז דער טעם ברענגט א תוצאה טובה, איז דאך אויף דערויף חל די הבטחה אז מתוך שלא לשמה בא לשמה, און ווען מען פראוועט עניוות און מען וויל ניט זיין קיין עבד לעם הזה, און דערפאר קלייבט מען זיך ניט צוזאמען, איז ביי זיך פועל'ט מען אויף אז מ'איז דעמאלט אויסגעהיט אז מען זאל ניט קומען אפילו צו שמיני שבשמינית. דאס קומט אבער אויפן חשבון וואס דערפאר פעלט אין עניינים של פועל אין יפוצו מעיינותיך חוצה, וכידוע דער ווארט פון דעם מיטעלן רבי'ן דעם ממלא מקומו פון זיין פאטער פון בעל התניא והשולחן ערוך, אז ס'איז געקומען וואס ער האט געמאנט ביי יעדען פון זיינע ההולכים בדרכיו אז זאלן חזר'ן תורה, און חזר'ן בפרט תורת החסידות, האט אים איינער געפרעגט די שאלה אז ער האט מורא צו טון דאס, דערפאר וואס דאס קען ביי אים פועל זיין א הרגש פון ישות אז ער האט עפעס אויפגעטון, און פון ישות קען ער נאך קומען נאך מערער. האט אים דער מיטעלער רבי געענטפערט, און חסידים גיבן דאס איבער מדור לדור, אז א ציבעלע זאל פון דיר ווערן, אבער חסידות זאלסטו חזר'ן. ס'ניט נוגע וואס דאס קען חס ושלום אים שאטן, עד כדי כך אז ער ווערט א שארפע זאך, און וואס דאס קען מען גארניט עסן בפני עצמה, מער ניט ווי א תבלין צו די אידן ארום אים, אז דורך דער ציבעלע ווערן זיי מטעמים א תבשיל נעים וערב ביותר ובמיוחד, אבי מען זאל חזר'ן חסידות און תורה בכלל, און מוסיף זיין הידור בכל המצוות כולן. וואס דאס איז כאמור מ'האט גערעכנט אז דאס א דבר הפשוט, וויבאלד אבער אז ס'קען אבער זיין א ספק ספיקא, און א ספק ספיקא אין ישות, כאמור לעיל, לויט דעם פסק דין אין שולחן ערוך, ובלשון הגמרא לא מינה ולא מקצתה, דארף מען דאס אויכעט באווארענען. בפרט נאך אז ס'האט צוגעטראפן אז אט די התוועדות דארף גארניט אנקומען צו פארשידענע ערליי טעמים, ס'איז דער גרעסטער טעם איז אז דאס איז גמרה של תורה, תורות פון דעם רמב ם וואס מ'האט מסיים געווען ביום י א ניסן בשנה זו, דעם מחזור הראשון אין רמב ם וואס מ'האט געלערנט צענדליגער און הונדערטער און טויזנטער אידן שלשה פרקים ביום, ביז מ'האט עס מסיים געווען פון דעם טאג ווען מ'האט עס אנגעהויבן מיט דעם שיעור, איז דער סיום איז דאס י א ניסן בשנה זו, איז דאס איז דער גרעסטער טעם וואס איז דא און וואס מ'דארף גאר ווייטער נישט זוכן, אז אידן זאלן זיך צוזאמענקלייבן און מאכן א סיום לגמרה של תורה, און א סיום מיטן גאנצן שטורעם, וואס דער רמב ם דארף דאך ניט האבן קיין המלצות און הסברות וועגן זיין גרויסקייט, כמדובר כמה פעמים, אז מ'זעט זיך א דבר נפלא, אז די מצבה זיינע, וואס זי ווערט דאך באזוכט אין ארץ הקודש אין טבריה על ידי גדולי ישראל פון אלערליי סוגים פון אידן, וואס נערה נערה ופשטיה בנוגע צו כמה מנהגים און צו כמה עניינים, איז דאך יד הכל שווה אין דעם בנוגע צו דעם רמב ם ובלשון הרמב ם אליין וואס ער האט זוכה געווען אז דאס איז נתקיים געווארן בנוגע לספרו בפרט אז זאל זיין כקטן כגדול. אז פון דעם קטנים שאין קטנים מהם בישראל ביז כגדול שאין גדולים מהם בישראל, זיינען זיי אלע פארבונדן מיטן ספר דורך די פסקי דיני הספר, וואס דאס איז דאך הלכות הלכות, ובלשון הגמרא אין שבת דבר הוויה זו הלכה אז דאס איז דבר השם אשר גילה אל עבדיו הנביאים און חכם אדם עדיף מנביא, געפינט מען זיך א דבר נפלא וואס אויף זיין מצבה וואס כאמור איז מדשתקי שמע מינה דאודי ליה אז די אלע באזוכער אויך די גדולי ישראל האמיתיים וואס האבן באזוכט מקום מנוחתו האבן געזען די אויפשריפט און האבן אויף דערויף שתקי איז זיך פארשטאנדיג דאודי ליה וואס דארט איז געשריבן אז ממשה עד משה פון משה רבינו בן עמרם ביז משה בן מימון הספרדי איז לא קם כמשה, וואס די פליאה הכי גדולה בזה איז דאך אז זיי וואלטן זיך געקאנט פארענטפערן אז דאס מיינט מען אין איין פרט, ס'בלייבט אבער די פליאה הכי גדולה צווישן משה רבינו בן עמרם ביז משה בן מימון זענען דורכגעגאנגען העכער פון פערציג דורות. פערציג דורות רעכנט אויס דער רמב"ם איז געווען פון משה'ן ביז רב אשי פון סיום הש"ס, דערנאך איז נאך געווען כמה דורות אין אמוראים וואס ווערן אנגערופן סבוראי און דערנאך גאונים, און אין גאונים גופא כמה דורות ביז וואנען ס'איז געקומען דער רמב"ם איז מעיד אט א די אויפשריפט אז אין די אלע פופציג דורות אן ערך איז ניט געווען קיין איין און איינציגער וואס אין דעם ענין זאל ער זיין ווי משה רבינו ביז ס'איז געבארן געווארן און ער האט געלערנט און האט מפיץ געווען תורה משה בן מימון, ר' משה בן מימון. וואס דאס איז דאך א תואר הכי גדול וואס מען געפינט אים ניט, על כל פנים איך האב דאס ניט געפונען מען זאל דאס זאגן אויף איזה שהוא אז אין די פופציג דורות וואס אט די דורות הייבן זיך אן פון משה רבינו וואס מסר מסרה ליהושע תלמידו וואס לא מש מן האוהל. און ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים און אנשי כנסת הגדולה מיטן גאנצן סדר פון די ארבעים דורות מקבלים, און דערנאך נאך כמה דורות כאמור לעיל, איז נישט געווען קיין איינער וואס אין די פרטים על כל פנים האט ער זיך געקאנט אויסגלייכן מיט משה רבינו. ובנוגע צו משה בן מימון, רבי משה בן מימון, איז ניט נאר ער האט זיך אויסגעגליכן, נאר ס'איז געווארן א דבר ידוע ומפורסם בכל תפוצות ישראל, איינגעקריצט אין אן אבן אין ארץ הקודש און דארט גופא אין טבריה, וואס ווי דער רמב"ם ברענגט אראפ בספרו, און משם תחזה סנהדרי גדולה. סנהדרין ביז סנהדרין גדולה ביז ביאת משיח צדקינו איז דארטן חרוט אין א שטיין און חרוט אין אותיות החקיקה אז ממשה עד משה לא קם כמשה. וואס דאס איז דאך פארשטאנדיג אז בשעת מען האט אט דעם טאג און ס'קלייבן זיך צוזאמען כמה וכמה אט די וואס האבן שוין געלערנט און האלטן ביים מסיים זיין היינט, און אויכעט די וואס מאיזה סיבה שתהיה האבן געלערנט פרק אחד להיום אדער ספר המצוות, אדער מאיזה סיבה שתהיה נאך ניט אנגעהויבן, וועט זיכער די זכות הרמב"ם זיי ביישטיין אז זיי וועלן אנהייבן אט דעם לימוד פון איצט אן אויף די שנה הבאה אויף דעם מחזור שני, ואדרבה זיי וועלן לערנען ביתר שאת וביתר עז אין אן אופן פון כפליים לתושיה, וואס דאס איז דאך די גרעסטע סיבה שאין למעלה הימנה אז מען זאל צוזאמענקלייבן זיך און מען זאל אלע צוזאמען מאכן א סיום, און מאכן א סיום אין אן אופן וואס מתקיפין אז מען מאכט תיכף דעם סיום צו דער התחלה פון דעם מחזור השני, און דאס גופא זאל נאך מערער צוהיילן. ווי דעם סיום פון רמב ם איז אויף דעם קיום היעוד וההבטחה ומלאה הארץ דעה את הוי' כמים לים מכסים, דורך דערויף וואס יעדער איד וועט נאך מערער צוגעבן אין לימוד אין לימוד הרמב ם בפרט, און אין לימוד התורה וקיום מצוותיה במיוחד, אנהייבנדיג פון די מצוה ראשונה, וואס זי איז דאך ווי דער רמב ם הייבט אן זיין ספר יסוד היסודות ועמוד החכמות, און נאך מקדים לזה אז דאס איז די מצוה פון לידע את הוויה, זאל זיין אין אן אופן פון ידיעה דעה את הוויה, ניט אמונה סתם, נאר אמונה וואס קומט אראפ אין א ידיעה בפועל, און וויסן דאס אז דאס איז א ענין וואס נעמט דורך די גאנצע וועלט, ווי ער הייבט גלייך אן אז דאס איז דער מצוי ראשון שממנו נמצאו כל הנמצאים, ביז דער שלשול שבים אז דאס איז כולל כל הבריאה כולה, וואס זי יעדערע פון דעם פרט נעמט זיך פון דעם מצוי ראשון. וואס אט אט דער סיום צוזאמען מיט אט דער התחלה טוט זיך אויף אין דער תורה ווי תורה שטייט אין וועלט, אז מען זאל וויסן זיין אז דאס נעמט ארום די גאנצע וועלט, און דערנאך איז אסתכל באורייתא ווערט אזוי אויכעט וקיים עלמא, ווי ער זאגט אין זוהר אז מה קודשא בריך הוא אסתכל באורייתא וברא עלמא. אזוי איז יעדער איד דורך עוסק באורייתא איז ער קיים עלמא, אז ס'ווערט דער קיום אין וועלט בכלל, און דער קיום האמיתי דורך דערויף וואס ומלאה הארץ דעה את הוי' כמים לים מכסים, און דאס ווערט בעגלא דידן במהרה בימינו ממש ובשמחה ובטוב לבב לחיים. איינגעקומען. ס'איז ווי דער רמב"ם פסק'נט אין די פריערדיגע פרקים פאר דעם סיום, אז גזירות און תקנות און מנהגות וואס זיי זענען נתפשט געווארן ביי אידן ביז ביי אסאך אידן, על אחת כמה וכמה ביי א רוב אידן, איז אט א דעמאלט באקומט עס א תוקף פון א מצוות עשה מן התורה, ככל אשר יורוך דארף מען דאס מקיים זיין, און א תוקף פון א מצוות לא תעשה מן התורה פון לא תסורו, ווי ער איז מאריך אין די פרטים בדבר אין הלכות ממרים בתחילתו, פרק א' אין די ערשטע הלכות. על דרך זה בנוגע צו א סיום, איז דאך אויכעט דא אין דערויף א מנהג וואס איז נתפשט געווארן בכל מקום, ניט נאר אין רוב פון קהילות אידישע קהילות,. נאר אין רובם ככולם, אז בשעת מען מאכט א סיום און מען געפינט זיך אין א זמן פון עת לעשות להוויה הפרו תורתך, אז דברים שבעל פה האט מען פארשריבן בכתב און מען האט עס אפגעדרוקט, וואס דאס גייט זיך אויף גאנץ תורה שבעל פה, על דרך זה אויכעט בתורתו של הרמב"ם וספרי הרמב"ם, איז דעמאלט איז דער מנהג איז אז מען לערנט די לעצטע שורות אדער די לעצטע הלכה מן הכתב אדער מן הדפוס, און על ידי אויכעט איז מען דערנאך מתקיף לתחילתו איז דאס סומך צו דעם אנהייבס, בשעת מ'איז מסיים א מסכתא אין ש"ס איז מען יוצא וואס מען זאגט כשם שעזרתני לסיים מסכתא די און די, איז אזוי אויכעט זאל דער אייבישטער העלפן אז מען זאל להתחיל ולסיים נאך מסכתות, דער רמב"ם איז מדייק בכל מקום אז ער וויל טאקע האבן אז מען זאל לערנען בפועל כדי מען זאל וויסן די הלכה בפועל, און זאל זיין דעמאלט הלכות הלכות ביז בפועל ובמעשה, וואס דערפון איז אויכעט פארשטאנדיק אז ס'איז ניט מספיק לויט שיטת הרמב"ם אז מ'זאל יוצא זיין מיט א זאגן א כך תעזרני אויף אנהייבן, נאר ס'איז אויכעט כדאי אז מ'זאל אויכעט אנהייבן און אויכעט כאמור מתוך הדפוס מתוך הכתב, על כל פנים אפאר שורות פון התחלת הרמב"ם. און ס'אויכעט א מנהג ישראל אז בשעת מען מאכט א סיום איז כל אחד לפי שיעורא דיליה וואס ער איז זוכה אויף מאכן מסיים זיין און מאכן א הדרן, איז דער עשיר ברענגט טאקע א שור הגדול מן היפה ונאה כל חלב להוויה, אפילו אן עני דארף אויכעט ברענגען על כל פנים לפי יכולתו עשירית האיפה סולת, אדער על כל פנים פון אן עוף, א יונה או תור. כדי מוז מען דאך אנהאלטן אט דעם סיום, אף על פי וואס ס'איז דא זיך לכאורה א טירחא דציבורא. וויבאלד אבער אז דער רמב"ם האט געשריבן בהקדמתו צו זיין ספר אז דאס איז כקטן כגדול, איז דערפון אויכעט פארשטאנדיג אז באיזה מסיבה שתהיה האט אן ארט אויף צו לערנען על כל פנים א הלכה איין הלכה אין רמב"ם, און דאס איז זיכער אנקומען סיי כקטן און דאס וועט אויכעט זיכער צוגעבן אויכעט כגדול וואס האט שוין געלערנט דעם רמב"ם כמה פעמים, איז דאך הפוך בה והפוך בה דכולא בה, איז נאך דערויף וואס ער האט שוין געלערנט און נאך דערויף ווי ער האט שוין אויך געמאכט איינמאל הפוך בה, זאגט אים אן תורה א צווייטע מאל והפוך בה, און דער פירוש אין דערויף בפשטות איז דאס אז ניט מען זאל יוצא זיין מיט צוויי מאל, נאר מען זאגט עס צוויי מאל כדי דערפון זאל מען פארשטיין אז ס'דארף זיין אין אן אופן תמידי, אין אן אופן וואס ילכו מחיל אל חיל אין דעם לימוד פון דעם ספר עצמו, וואס דערפאר וועט מען אויכעט לערנען מבפנים מיט אן עשירית האיפה. על כל פנים, כמ וויבאלד אז דאס איז מנהג ישראל האט מען דאך קיין ברירה ניט. וואס די לעצטע הלכה אין ספר הרמב"ם ווי עס ווערט וואס ווערט דאס א נאמען געגעבן משנה תורה ווי ער שרייבט דאס בהקדמתו, און דערנאך איז אויך נתפשט געווארן דער נאמען און מען דארף מברר זיין ביז איצטער ניט געפונען קיין דבר ברור ווער איז דאס דער ערשטער וואס האט עס אויכעט א נאמען געגעבן יד החזקה, איז טאקע אין דערויף דער רמז אז דער רמב"ם באשטייט פון י"ד ספרים, איז אויך דער רמז אז דאס איז הלכות הלכות, וואס דאס איז דאך די שטארקייט הכי גדולה, ווערן די אלע י"ד ספרים א יד החזקה, אבער אף על פי כן אויף משנה זיין אדער מוסיף זיין נאך א נאמען צו דעם נאמען וואס האט געגעבן דער מחבר אליין, און מען זעט זיך אז דער נאמען איז אויכעט נתקבל געווארן פון גדולי ישראל. איז דאס זיכער געווען דורך א גדול שבישראל וואס האט געהאט אין זיך אט די געוואגטקייט, ניט סתם געוואגטקייט, נאר זיכער מיוסד על פי התורה, אויף אויכעט מוסיף זיין דעם נאמען פון יד החזקה, ביז וואנעט אז אין די גאר פון די ערשטע דרוקן פון דעם רמב ם איז אויפן שער בלעטל ארום און ארום אויכעט אנגעשריבן די ווערטער יד החזקה, אדער אין כמה שערים שטייט עס גלייך אונטער די ווערטער משנה תורה אויכעט דער נאמען פון יד החזקה הוא יד החזקה. איז די לעצטע הלכה אין דערויף איז אז באותו הזמן אין הלכות מלכים ומלחמותיהם וואס אויך די נאמען פון די הלכות איז דאך אויכעט געגעבן געווארן דורך דעם רמב ם אליין ווי ער שרייבט עס אין דער הקדמה, ער האט עס אויכעט פארנאנדערגעטיילט אויף פרקים, אף על פי וואס ווי מען זאגט און וואס איז קרוב לוודאי אז די חלוקה להלכות איז דאס נישט דער רמב ם געמאכט, ער האט עס מחלק געווען אין פסקאות, אבער די סימני הלכות איז שטאמען נישט פון דעם רמב ם וואס איז געדרוקט ביי אונז א' ב' וכו', איז שטאמט עס נישט פון דעם רמב ם ווארום אין די פריערדיגע כתבי יד איז ניטא אט די סימנים, שטייט דא מער ניט ווי א רווח בין פסקה לפסקה, און אויכעט פארנאנדערגעטיילט אויף פרקים כאמור, איז דער מסיים הלכות מלכים ומלחמותיהם וואס שרייבט ער אליין אז דאס האט אין זיך י ב פרקים, איז פרק שנים עשר און דערויף גופא דער סיום, די הלכה אחרונה הייבט זיך אן, ובאותו הזמן וואס דאס קומט בהמשך צו די פריערדיגע הלכה, אז צו די זמן וואס דאס איז ימות המשיח, לא יהיה שם לא רעב ולא מלחמה, ניט קיין הונגער און ניט קיין מלחמות, ולא קנאה ותחרות, ס'וועט ניט זיין קיין קנאה און תחרות צווישן זיך. און זאגט אויף דערויף אויכעט א טעם שהטובה מיט א שין בתחילתה אז דאס א נוסח פון א טעם, ווי דערפאר וואס די טובה וואס וועט דעמאלט זיין, וועט זיין מושפעת הרבה, וועט זיין אסאך טובה, און ניטא בפשטות קיין סיבה אז זאל זיין קנאה, על אחת כמה וכמה אז ס'קען ניט זיין קיין רעב וויבאלד אז מ'האט טובה הרבה, און ס'אויכעט ניט שייך זאגן קיין קנאה אז ער איז מקנא וואס יענער האט טובה און ער א טובה און דער האט אן אנדער סוג טובה, דערפאר וואס כל המעדנים, די אלע עניינים של טובה, אפילו אט די וואס זיי זיינען שלימות אין טובה, אז זיי זיינען מעדן דעם אדם, וואס דאס איז דאך פון לשון תענוג, וואס דאס איז נישט סתם טובה, נאר א טובה וואס ברענגט צו תענוג, וועלן זיי זיין מצויין כעפר. וואס ער זאגט דא ניט א מצויין סתם, אדער מצויין מיט אן אנדער תואר, נאר דווקא מיטן תואר מצויין כעפר, וואס דער ענין פון עפר איז, ווי מען ווייס דאס אויכעט פון הלכות פסח וביעור חמץ, אז מען זאגט אז זאל זיין בטל כעפרא דארעא, אז עפר איז פארבונדן מיט א ענין אז פארנעמט אינגאנצן ניט קיין ארט, דאס איז מעדנים, ער מוז דערצו אנקומען כדי ער זאל זיין בתוקף און זאל ניט האבן קיינע עניינים המבלבלים, בשלימות אין כל כוחות הנפש שלו, קען ער לערנען תורה ווי ס'דארף צו זיין ביז בשלימות, אבער די חשיבות פון די מעדנים מצד עצמם איז די זעלבע חשיבות ביי אים ווי עפר, און ווי דערמאנט פריער אז דער ענין פון עפר באווייזט דאס אז דאס איז אינגאנצן ניט תופס מקום מצד עצמו. ולא יהיה, נאך זאגט ער נאך א ענין, ולא יהיה עסק, דאס איז דאך אלץ וואס עניינים של שלילה, אז ס'וועט ניט זיין די אלע עניינים בלתי רצויים. דערנאך זאגט ער ולא יהיה עסק כל העולם אלא לדעת את הוויה בלבד, מען דארף זיך האבן אז א איד דארף זיך זיין נבראתי לשמש את קוני, וואס בזמן הזה קען זיך זיין דער שימוש את קוני, ווי אפגע'פסק'נט אין שולחן ערוך, אז כל משנה און דערנאך אין שולחן ערוך, אז כל מעשיך לידי לשם שמים. ובכל דרכיך דעהו, די הדגשה אויף דערויף בכל דרכיך וכל מעשיך, און ווי דער רמב ם שרייבט אין הלכות דעות אז א חכם איז ניכר ניט בלימודו, ניט נאר בלימודו, נאר אויך באכילתו ובשתייתו ובטיולו ובמשא ומתנו איז ער אויכעט ניכר אז דאס ווערט געטאן דורך אן אמת'ן חכם. וואס דאס איז דער עסק העולם כאמור לעיל, אז דאס זאל זיין דער אמת'ער עסק העולם, דארף זיין אין אן אופן אז זאל זיין לשם שמים, און נאך העכער אז זאל זיין אין אן אופן פון דעהו, אז פון יעדער מעשה און פון יעדער דרך שלו זאל ער קומען צו דעהו, צו דעת אלקים, צו מלאה הארץ דעה ווי ער וועט ווייטער ברענגען, און אויכעט צו דעם קיום הציווי הראשון פון די מצוות עשה ראשונה לידע שיש שם אלוקה, וועט דעמאלט זיין עסק העולם, ווארום דאס קען דאך נישט זיין אנדערש, על פי מאמר הידוע לא ברא הקדוש ברוך הוא דבר אחד בעולמו לבטלה, איז דאך דערפון פארשטאנדיק אז יעדער ענין אין וועלט, על אחת כמה וכמה כל העולם, מוז דאך זיין צוליב א תכלית, במילא מוז דאך זיין עסק העולם, דער עולם זאל אויספירן זיין תכלית צוליב וועלכע ער איז באשאפן געווארן, איז מען גלייך שולל אז אף על פי וואס ביז ימות המשיח איז געווען על פי תורה פון ששת ימים תעשה מלאכתך, און ווי געבראכט אויכעט פון מכילתא אז דאס איז גאר אן עשה, ובלשון הפסק דין אין שולחן ערוך כאמור אז בכל דרכיך דעהו, בכל דרכיך, ניט נאר דורך לימוד התורה, בשעת ס'וועט זיין באותו הזמן, וועט דעמאלט איז ער שולל, וואס דערפאר הייבט זיך דאס אן, ניט נאר ער זאגט דעם ענין החיוב שבדבר, ס'האט זיך געקאנט שטיין ווי דער רמב ם איז מדייק בלשונו, און ס'ניטא קיין איבעריקער ווארט, האט זיך געדארפט געקאנט לכאורה שטיין אז באותו הזמן וועט זיין עסק כל העולם לדעת את הוויה בלבד. קומט דא דער רמב ם שולל זיין, צום אלעם ערשטן דארף מען שולל זיין דעם סדר וואס איז געווען ביז דעמאלט, וואס ביז דעמאלט פונקט ווי ער האט פריער שולל געווען אין ענייני העולם, רעב ומלחמה און קנאה ותחרות, קומט ער אויכעט שולל זיין נאך א טיפערע זאך, אז אפילו אזא מין זאך וואס ביז דעמאלט איז דאס געווען עסק העולם על פי התורה, וועט עס דעמאלט וועט מען דעמאלט שולל זיין אט דעם עסק התורה, און שולל זיין ווי די גמרא זאגט אז ווען אין זבחים אז בשעת עס שטייט דער לשון לא און דערנאך אלא איז דאס א סימן אז דאס איז לעיכובא, אז דאס איז לעיכובא, אז ועמדו זרים ורעו צאנם ובני נכר איכריכם, מה שאין כן אידן איז ענינם איז עסק העולם, און דא איז דער רמב ם מוסיף נאך מערער, אז דאס איז ניט נאר פון אידן, נאר דאס איז עסק העולם, דער גאנצער מין המדבר וועט דעמאלט זיין אין אזא מין מעמד ומצב, אין וואס וועט מען זיך עוסק זיין, וועט מען שולל זיין, ולא יהיה עסק כל העולם אין כמה עניינים וואס איז געווען ביז דעמאלט, אלא מער ניט ווי אין איין טייל פון זיי, וואס וואס איז דאס אט א די טייל לדעת את הוויה בלבד, נאך מער שלילה אין דעם ענין פון אז דאס ווערט ניט סתם לדעת את הוויה, נאר ער זאגט נאך אין דערויף בלבד. וואס דא איז זיך אויכעט דער דיוק, ס'קאן זיך זיין לדעת את הוויה צוליב א צווייטע כוונה, א כוונה טובה על פי התורה, ביז אפילו א כוונה פון לימוד התורה כדי לדעת את המעשה אשר יעשו ואלה אשר לא תעשינה, בשעת ער זאגט לדעת את הוויה בלבד, טוט ער דערויף א ענין נפלא, אז דעמאלט דארף מען ניט אנקומען צו דעם לימוד התורה כדי לדעת את המעשה אשר יעשו ואלה אשר לא תעשינה, דערפאר וואס אט דאס האט מען דורך א לימוד, וויבאלד אז דעמאלט וועט ניט זיין קיין שכחה. וועט מען לערנען איין מאל וועט עס אזוי בלייבן לעד ולעולמי עולמים, און בשעת ער לערנט בקיצור די הלכות האט ער קען ער דאס מסיים זיין במשך זמן קצר ביותר, און נאך מערער ער קען דערביי אין דערויף איז ניט שייכות דער ענין און דער לשון פון עסק, וואס דאס איז דאך אויכעט דער לשון הרמב"ם איז דאך בדיוק, ניט ער זאגט מלאכת העולם אדער עבודת העולם וכיוצא בזה, נאר דווקא דער לשון עסק, וואס דאס איז פארבונדן מיט עסק, אין צווייטן אפטייטש פון עסק א ענין של מסחר, וואס א ענין של עסק איז אויב זבין וזבין, ס'קומט גארנישט ניט צו מער ניט ווי עסק פון דעם ענין אליין, איז אט א דעמאלט איז תגרא איכא, דאס איז ניט קיין ענין של עסק. ענין של עסק איז אז ס'מוז צוקומען, וואס דאס איז דער ענין אין תורה עצמה, אז זאל זיין דער יגדיל תורה ויאדיר, ווי די גמרא טייטשט דאס אפ אין חולין, אז בשעת מען לערנט תורה כדי צו וויסן די הלכה, איז דאס נאך אלץ ניט יגדיל תורה, בשעת אבער די הלכה האט מען שוין, און מען האט עס אין אן אופן אז מען דארף דאס ניט דערמאנען, ווארום ער געדענקט עס, נאר ער לערנט לפלפול אין אן אופן אז זאל צוקומען אין לימוד התורה עצמה, אט א דעמאלט ווערט עס א ענין פון יגדיל תורה ביז אין אן אופן פון יאדיר, און וואס דא ווי ער זאגט דעם לשון דא ווערט עס אן עסק כל העולם. וואס עסק כל העולם ווי דערמאנט פריער, בשעת ער האט אכילתו ושתייתו און ס'ניכר אז דאס טוט א חכם, אט דא איז קיין שאלה ניט אין וואס באשטייט דער עסק, אכילה ושתיה איז עניינים גשמיים, און בשעת ער מאכט א ברכה לפני זה ולאחרי זה, און דערנאך איז היות ווי דער רמב"ם זאגט היות הגוף בריא ושלם, איז עס מדרכי השם הוא, ער איז אוכל ושותה ווארום דאס איז דרך השם, און דאס איז שוין אן עסק און א רווח און א הוספה אין זיין אכילה ושתיה. וויבאלד אבער אז אט דאס זאגט מען אז דער עסק וועט זיין לדעת את הוויה, מוז מען מוסיף זיין בלבד, ווארום אויב ס'איז לדעת את הוויה, וויסן דבר הוויה זו הלכה, כדי צו וויסן ווי אזוי צו מקיים זיין א מצוות עשה, און זיין אויסגעהיט פון א מצוות לא תעשה, אט דעמאלט איז עס ווי דער רמב"ם זאגט אין סוף הלכות תשובה אין פרק עשירי שבו, אז ניט דאס איז דער ענין פון אהבת השם און לימוד התורה לשמה, וויבאלד אז ער טוט עס צוליב א צווייטן ענין, אף על פי וואס דער צווייטער ענין איז א דבר הכרחי, און נאך מערער אשר קדשנו במצוותיו וציוונו, וויבאלד אבער ער לערנט תורה צוליב א צווייטע זאך, איז דאס ניט דער לימוד התורה לשמה, ועל דרך זה אין עבודת השם ביז אין עבודת התשובה, אויב ער טוט עס כדי צו האבן חיי העולם הזה, נאך מערער אפילו ווען ער טוט עס כדי צו האבן חיי העולם הבא, ווי ער זאגט דארט אין סוף הלכות תשובה, איז ניט דאס דער ענין פון אהבת השם, און ניט דאס איז דער ענין פון עבודת השם ווי ער איז דארט מאריך בארוכה, וואס בכלל איז דאך הלכות תשובה און די הלכות אין סוף פון הלכות מלכים פארבונדן און ענג פארבונדן, ביז וואנעט אז דער רמב"ם אליין דערמאנט אין די הלכות אז ער האט וועגן דערויף מאריך געווען און וועגן דערויף גערעדט אין הלכות תשובה, וואס אט דא איז ער מוסיף אז לדעת את הוויה, וואס ער זאגט שוין פריער געזאגט די ביידע לשונות ולא יהיה בהם אלא, וואס דאס באווייזט אז דאס איז לעיכובא. איז ער אויכעט מוסיף בלבד אז דאס איז מער ניט צוליב צוליב לדעת את הוויה, ווארום די הלכות ווייס ער שוין פון פריער, שכחה איז דעמאלט שוין ניטא, ווארום את רוח הטומאה אעביר מן הארץ ווערט במילא בטל כל ענין השכחה, און אז ער האט געלערנט איין מאל במכל שכן וקל וחומר, מה דאך אין זמן פון גלות איז דא די מציאות פון לימוד כל התורה כולה ווי די גמרא זאגט אין מנחות, און על דרך זה אויכעט אין פרטי הלכות א לימוד כדי לדעת את ההלכה. און א גרעסערער לימוד כדי זאל זיין דער יגדיל תורה ויאדיר, איז ער דא אויכעט מוסיף אז דעמאלט וועט זיין דער לימוד אין אן אופן בלבד, מער ניט, צוליב לדעת את הוויה. און דערפאר זאגט ער אויכעט ולפיכך, וויבאלד אז דער לימוד התורה וואס היא חכמתכם ובינתכם פון אידן וועט זיין ניט נאר א לימוד כדי לדעת את ההלכה, דאס ווייס ער שוין, נאר ער לערנט דאס לימוד התורה לשמה, וועלן אויכעט זיין אידן ניט סתם חכמים, עם חכם ונבון, ווארום זיי האבן די ידיעה אין חכמת התורה, נאר זיי וועלן זיין חכמים גדולים, א גדלות יגדיל תורה ויאדיר, צו הלכה איז דאס שוין אים ניט נוגע, נאר דאס איז נוגע זאל זיין יגדיל תורה ווערט ער חכמים גדולים. במילא קומט אים אויכעט אן ביי יודעים דברים הסתומים בנוגע צו הלכה איז ניטא קיין דבר הסתום, ווי דער רמב ם אליין שרייבט אין זיין הקדמה, אז בשעת מ'וועט אפלערנען דעם רמב ם וועט מען וויסן אלע דברים מיט אלע הלכות, ובלשון ווי דערמאנט פריער, ווי די גמרא זאגט אין מנחות אז ס'איז געווען א מציאות בפועל פון למד כל התורה כולה. אבער זאל זיין דברים הסתומים, מוז דאס זיין אין אזוינע עניינים ווי ער דערמאנט אויכעט אין פריערדיגן פרק, וואס להלכה איז דאס ניט נוגע. אין וואס איז דאס נוגע? איז דאס נוגע אין דברים אין עניינים סתומים. וואס איז די עניינים סתומים? איז דאך דאס איז דער סתום ונעלם מכל רעיון, דאס איז דער ענין פון דער אייבערשטער. וואס וויפיל מען ווייס ניט אין דעם אייבערשטן לדעת את הוויה, בלייבט נאך אלץ מצד דערויף, ווי דער רמב ם שרייבט אין תחילת ספרו, אז דאס איז שלא בערך אל מי תדמיוני ואשוה, זאגט דער אייבערשטער, איז וויפיל ער ווייס ניט בלייבט נאך אלץ דברים סתומים. במילא דארף ער נאך אלץ הארעווען און אויסנוצן זיין חכמה גדולה און זיין יודעים כדי צו וויסן אויכעט דברים הסתומים, און אין דרוף איז אויכעט ניט מספיק, וויבאלד אז ער באקומט א ידיעה אין דברים הסתומים קען ער זיך ביי זיך טראכטן, ביז דעמאלט איז דאס געווען א דבר הסתום לגמרי. בשעת ער באקומט אין דרוף א ידיעה, אפילו אז דאס איז ניט א ידיעה שלימה, אבער ער האט שוין א ידיעה אין דבר הסתום, האט ער זיך אויפגעטאן א געוואלד, ס'איז געווען א דבר הסתום ביז ימות המשיח, און אין ימות המשיח איז צוגעקומען דורך דרוף וואס אשפוך רוחי על כל בשר וכיוצא בזה, אז ער האט אויך באקומען א ידיעה אין דבר הסתום, איז אף על פי וואס דאס א ידיעה אין אן אופן כללי, א ידיעה אדער אפילו אין אן אופן פרטי אבער ניט אין פרטי פרטיות, אדער א ידיעה אין אן אופן מקיף בלשון הידוע, האט ער שוין דערגרייכט זיין שלימות, זאגט מען וויבאלד אז דאס איז אותו הזמן, האט ער דעמאלט ניט מספיק וואס יודעים דברים הסתומים סתם, נאר ס'דארף זיין אין אן אופן פון וישיגו, וואס דאס איז א לשון פון הלכות הלכות, ישיגו איז דער טייטש אז דאס השגת ידי אדם תפיסת ידי אדם בהישג יד, אז דאס ווערט זיינער א רכוש, תורתו נקראת על שמו, דאס אזא מין אופן אין ידיעה אז ער האט אינגאנצן דורכגענומען די ענין פון דעם שכל פון דער ידיעה, ובלשון הרמב ם אין ספר המדע אז דער שכל און דער משכיל און דער מושכל, אדער ווי ער שרייבט דארטן דער דעה און דער יודע און ידוע, ווערט דאס איין און איינציגע זאך, ס'ווערט די זעלבע זאך, ווארום דאס איז וישיגו דעת בוראם. וואס דאס איז דאך אלץ דער ענין ווי דאס שטייט אין תורה שבעל פה, וואס טאקע חביבים עלי דברי סופרים, אף על פי כן איז דאך דא א ענין אין תורה שבכתב וואס האט ניט וואס דאס איז מוסיף אויפן ענין פון תורה שבעל פה, ווי דער רמב ם ברענגט בכמה הלכות אז ס'איז א נפקא מינה צי דאס א ענין מן התורה. אדער מער ניט ווי מדרבנן מדברי סופרים אדער דברי קבלה, און אין תורה עצמה צי דאס א דבר שהצדוקים מודים בו דערפאר וואס עס שטייט בפירוש, ברענגט ער אויף דערויף אויכעט און איז מסיים אז ס'דארף נאך דערויף ווי ער איז מוסיף אבל ישיגו דעת בוראם כפי כח האדם, אז כל זמן ער ניצט ניט אויס זיין פולן כח וואס דער אייבישטער האט אים געגעבן אין דעם ענין פון ישיגו דעת בוראם, האט ער נאך ניט דערגרייכט זיין שלימות פון זיין שלימות צו וועלכע ער קען דערגרייכן אין אותו הזמן, איז ער אויכעט מוסיף אז דאס האט אויכעט א תוקף פון תורה שבכתב, על כל פנים ווי זיי שטייען אין נביאים אין דברי קבלה, וואס דארטן שטייט כי מלאה הארץ דעה את הוי' כמים לים מכסים, וואס דא איז זיך אויכעט די אלע פרטים אז ווי וואס ס'פארנעמט זיך פארנעמט מען זיך מיט דעה את הוי', ווי ער זאגט פריער ישיגו דעת בוראם, און אין וואס פאר אן אופן פארנעמט מען זיך כי מלאה הארץ דעה את הוי', וואס בשעת מען זאגט מלאה בלייבט נישט קיין ארט פאר קיין אנדער זאך, ס'איז ניטא קיין עסק אין דעם זמן מער נישט ווי דעה את הוי'. דערנאך זאגט ער און מוסיף נאך א ענין, אז דאס ווערט כמים לים מכסים, כמדובר אמאל שוין בארוכה, אז בשעת מען גיט א קוק אויפן ים זעט מען א כמים לים מכסים, אף על פי וואס ער ווייסט בשעת מעשה אז אין ים איז כל מה שיש בים יש ביבשה, כל מה שיש ביבשה יש בים, אחוץ דארט געציילטע פאר זאכן, בשעת בשעת ער זעט אבער, וואס זעט ער אין זיינע עיני בשר, זעט ער מער ניט ווי די מים, ווארום די מים זיינען מכסים דעם ים, דעם קרקעית הים, די אונטערשטע פון דעם ים, מכל הברואים וואס זיי געפינען זיך אין ים, און וואס זעט ער, זעט ער מער ניט ווי די מים. אזוי אויכעט אז מ'טוט א קוק טאן אויף א זאך פון עולם באותו הזמן, וואס וועט מען זען? וועט מען זען מער ניט ווי די מים וואס זיי דעקן צו אט דעם ענין שבעולם, וואס וואס זיינען אט די מים? איז דאס דער ענין פון דעה את הוי', ווי ער זאגט אין דעם פסוק עצמו אז דעה את הוי' וועט דאס זיין כמים לים מכסים. און דערמיט איז אויכעט דער סיום פון הלכות מלכים ומלחמותיהם, און וואס דאס האט אויכעט א קשר ווי דערמאנט פריער אז מען דארף מתקיף זיין, מאכן דאס אין אן אופן של תיכף ומיד בהתחלת הרמב"ם, וויבאלד ער האט געוואלט אז מען זאל לערנען ספרו בפועל, ניט נאר זאגן א וואונטש אז מען וועט לערנען כשם שעזרתני לסיים כך תעזרני להתחיל ולסיים נאכאמאל איז גלייך בפרק ראשון פון וואס ער האט עס א נאמען געגעבן הלכות יסודי התורה אין הלכה ראשונה שבה הייבט ער אויכעט אן מיט יסוד היסודות ועמוד החכמות לידע שיש שם מצוי ראשון וכו' וואס דאס גייט זיך אויף הוויה. וואס פאר איינע פון די אפטייטשן אין הוויה איז דאך וואס דער איז מהווה כל העולם כולו וכל אשר בו, וואס דאס איז דאך וואס ער זאגט גלייך נאך דערויף והוא ממציא כל הנמצא משמים וארץ ומה שביניהם, בדוגמא ווי דער לשון הפסוק אין תחילת פון ספרו של משה רבינו. בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, וואס דאס איז דאך אויכעט כולל ומה שביניהם, את השמים לרבות צבאיהם, ואת הארץ לרבות צבאיה, הייבט ער גלייך אן ווי דער סיום איז אין דעה את הוויה, אויכעט גלייך בתחילתו לידע שיש שם א מצוי ראשון והוא ממציא כל הנמצא, וואס אז בשעת מען לערנט עס נאך דערויף ווי מען האט געלערנט עד הסיום מיטן סיום עצמו, מוז מען דאך זאגן אז דא קומט צו א הוספה אויף כמים לים מכסים, ווארום ער לערנט זיך דאס איצטער נאך דערויף ווי ער האט מסיים געווען דעם רמב"ם, וואס דער סיום איז כמים לים מכסים דעה את הוויה. וואו איז דא די הוספה? בשעת ער זעט כמים לים מכסים ווייס ער אז ס'איז דא ברואים שבים, נאר וואס דען זיי ווערן צוגעדעקט מיט די מים. ער ווייס אויכעט און זעט אויכעט אז ס'איז דא א ים, נאר ער זעט מער ניט ווי שפת הים, אבער די קרקעית הים, די אונטערשטע טייל, און די ברואים שבים זעט ער מער ניט ווי די מים. דערפון קומט ער צו א העכערע ידיעה, אז וואס ווייס ער? ער ליידער ער ווייס מער ניט אז ס'איז דא מער ניט ווי א מצוי ראשון, והוא ממציא כל הנמצאים, ער איז אט אט דער וואס ער איז ממציא, און ניט ממציא לשון עבר המציא, נאר ווי ער זאגט ווייטער אז אם יבטל, אויב חס ושלום ס'ווערט בטל דער כח ההמצאה וואס דער אייבערשטער איז ממציא כל הנמצאים, אט אט דעמאלט ווערן זיי גלייך בטל, במילא בשעת ער זעט כל הנמצאים ווייס ער ניט ווי פריער אז דעת הוי' כמים לים מכסים אז ס'איז דא א ים און דער ים איז צוגעדעקט מיט מים, ער ווייס נאך מערער, ער ווייס אז די גאנצע מציאות פון כל הנמצאים בכל רגע איז דאס דערפאר וואס אין דעם רגע געפינט זיך אין דעם מצוי, אין דעם מצוי, אין דעם נמצא, געפינט זיך אין אים דער מצוי וואס ער איז דער מצוי ראשון און ער איז ממציא כל הנמצאים. וכמדובר אמאל בארוכה אז דאס שטייט אין רמב"ם אלס א הלכה פסוקה, אט דאס וואס דער אלטער רבי איז מאריך פון תורת הבעל שם טוב אז דער כח המהווה והמקיים כח הבורא דארף זיין בתמידיות אין דעם יש הנברא, ווארום דאס איז במכל שכן וקל וחומר פון רוח קדים פון קריעת ים סוף, בשעת ווי אזוי קאן זיין דער קיום פון א יש און פון א נמצא, בשעת אין אים דא בכל רגע ורגע תמיד דער דבר הוי' וואס האט אים ממציא געווען, וואס האט אים בורא געווען. וואס דאס איז נאך א העכערע ידיעה, ביז דעמאלט האט ער דאס געהאט באמונה. נאך דערויף ווי ער האט אפגעלערנט און ס'וועט קומען אותו הזמן און ער וועט וויסן דברים הסתומים, און וועט עס וויסן כפי כח האדם לויט זיין גאנצער כח איז דערמיט דורכגענומען, קומט ער דערנאך צו פון דער ידיעת הוי' כמים לים מכסים, קומט ער צו צו א העכערע ידיעה, אז בשעת ער זעט, זעט ער ניט מים און ניט דעם ים, ער זעט דעם כח הפועל בנפעל, כלשון הידוע אין תורה פון דעם מיטעלן רבי'ן און דער ביאור פון צמח צדק בזה, ער זעט ניט די מים און זעט ניט דעם ים, ער זעט די ונגלה כבוד הוויה וראו כל בשר כי פי הוויה דיבר, אז בשעת מען גיט א קוק אויף א נמצא, אויפן ים און די מים שבים, און וואס זעט ער אין דערויף? זעט ער די אז דאס איז פי הוויה דיבר, אין אים שטייט דער דבר הוויה וואס בעשרה מאמרות נברא העולם בכלל, און נברא אט דער דבר אויף וועלכן ער קוקט דעמאלט. וואס דאס איז אויכעט דער ביאור בפשטות, וואס ס'קומט צו א הוספה לאחרי דעם סיום פון מחזור ראשון, דערנאך הייבט מען אן און מען דארף זיך זיין לאפשא לה, ווי ער פסק'נט אפ אין הלכות תלמוד תורה, אז בשעת ער חזר'ט און ער איז ראוי ער זאל מחדש זיין אין תורה, איז ער ניט יוצא מיט מצוות תלמוד תורה, וויבאלד ער קען מוסיף זיין בתורה מוז זיין לאפשא לה, מוז ער זיין דער לאפשא לה אויפן סיום הרמב"ם, דורך דערויף וואס ער לערנט די הלכה ראשונה אין פרק ראשון פון הלכות יסודי התורה, וואס וואס איז דא לאפשא לה, אז בשעת ער גיט א קוק אויף שמים וארץ ומה שביניהם, זעט ער אז לא נמצא אלא מאמיתת המצאו, און דאס איז אזוי אין אן אופן פון ממציא כל הנמצא, אין אן אופן תמידי בכל יום תמיד, און ווי דער אפטייטש בכל יום אז דאס מיינט מען בכל רגע שביום. וואס דורך דער לימוד בכל הלכות אלו, ווי זיך דאס אף על פי וואס מען לערנט דאס אין אן אופן ווי א קטן לערנט דאס, ווערט זיך דאס אבער א התחלה און א דרך, פונקט אזוי ווי ווי לימוד התורה בכלל. הייבט זיך אן הלכות תלמוד תורה פון כשהתינוק יודע לדבר, אביו מלמדו תורה, דעם פסוק תורה ציוה לנו משה מורשה קהילת יעקב, אז דאס איז א ענין וואס יענער איז ערשט מתחיל לדבר, קען ער זיך מיט אים דאס לערנען מער ניט אין א לימוד הכי פשוט, און דערנאך ווערט ער, קומט ער, צו בן שלש און דערנאך בן חמש למקרא ובן עשר למשנה און בן חמש עשרה לגמרא ביז בן ארבעים לבינה און נאך העכער און נאך העכער, וואס דאס איז אויכעט אזוי אין די לימוד תורת הרמב"ם, אז מען הייבט אן לערנען כקטן קומט מען, דאס איז די וועג אז מען זאל דערנאך קענען לערנען כגדול, און דאס איז נאך מער וויבאלד אז מען איז מוסיף אין לימוד התורה, על אחת כמה וכמה אין לימוד התורה לשמה, איז דאך דאס ווי דער רמב"ם פסק'נט אפ אז אפילו מעשה אחד, אפילו דיבור אחד, אפילו מחשבה אחת, איז דא דערביי דער חיוב אז יראה אדם עצמו שקול וכל העולם כולו שקול, און דורך דער איין און איינציגע מעשה אדער דיבור אדער דער מחשבה איז ער מכריע עצמו וכל העולם כולו און גלייך מסיים אז דערויף ברענגט ער הצלה וישועה, ביז אז דאס ברענגט די הצלה וישועה האמיתיים, הגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו ובמהרה בימינו ממש לחיים. אף על פי וואס יש להוסיף אין דעם סיום האמור כמה וכמה, און לאמיר רעדן איצטער וועגן א דבר חידוש אויף וועלכן מ'איז ניט משים לב בקשר מיטן רמב ם, וואס דאס איז, דער רמב ם איז דאך געווען א לעבעדיגער מענטש, חיים חיותו בעלמא דין, און אויכעט אין אן אופן וואס פעולתו נמשכת אויף אלע דורות שלאחרי זה, סיי אין אן אופן פון הלכות הלכות, סיי אויכעט אין אן אופן פון מורה הנבוכים, איז דאך פארשט בנוגע צו חכמי התורה ובפרט פוסקים אין תורה, איז פונקט אזוי ווי מען לערנט פון זייערע ספרים, אזוי לערנט מען אויכעט פון דברי ימי חייהם פון מעשיהם בפועל, ווי די גמרא ברענגט בכמה מקומות אז פון דעם ענין אדער פון דעם רעדן פון רבן גמליאל וכיוצא בזה, אף על פי וואס לכאורה געווען שיחת חולין, לערנט מען אפ אט די און די עניינים, על דרך זה וכל שכן וקל וחומר בנוגע פון זייערע מעשים. על דרך זה וכל שכן וקל וחומר פון מעשים וואס איז געווען א הנהגה תמידית בזה. בנוגע צום רמב ם פונקט אזוי ווי בספריו געפינט מען זיך א פרטים ופרטי פרטים וואס מען געפינט דאס ניט ביי רובם ככולם פון פוסקי הלכות, ס'איז געווען פארן רמב ם און נאכן רמב ם אויכעט ספרי פון. פסקי דינים, צי בלשון הלכות גדולות אדער אלפות וכיוצא בזה, און אויכעט לאחריו די שולחן ערוך פון בית יוסף אדער דער טור שלפניו ביז דעם שולחן ערוך פון דעם אלטן רבי'ן, אף על פי כן מען זאל געפינען אלע פרטים ופרטי פרטים ובשלימות, איז דאס אן אויסנאם דער ספר הרמב ם. סיי די הלכות הנוהגים בימיו, סיי די הלכות הנוהגים ביז ימות המשיח, ווי דערמאנט פריער, אז דאס איז גאר דער סיום וחותם וואס הכל הולך אחר החיתום, און אזוי אויכעט די הלכות וואס זענען אויכעט בינתיים און אויכעט בפרטי פרטיות. מ'איז ניט משים לב אז אין רמב ם געפינט זיך נאך א דבר נפלא וואס מ'געפינט דאס ניט אין פוסקים, אין רמב ם זענען דא די אלע הלכות פון שבע מצוות בני נח, וואס דאס איז ניט אין טור, ניט אין בית יוסף, ניט אין אלטן רבי'נס שולחן ערוך, ניט אין ריף וכיוצא בזה. מ'ברענגט עס אין ריף וכיוצא בזה וואו ס'איז נוגע צו א ביאור אין גמרא אלס הלכות און אלס פסקי דינים און מיט אלע פרטים, געפינט מען דאס אין רמב ם און דווקא אין ספרו הי ד, וואס דערמיט איז ער חותם דעם כל הספר שלו. על דרך זה איז אויכעט בנוגע לחייו, וואס אין דערויף קומט צו נאך א לימוד פון רמב ם, וואס דאס איז נוגע אויכעט מען זאל דאס מדגיש זיין אז דער רמב ם איז געווען א דוגמא חיה אט אט די עניינים און אט אט די הנהגות וועגן וועלכע ער האט געשריבן און גע'פסק'נט אז מען דארף אזוי טון, איז בחייו היום יומיים אין זיין טאג טעגליכן לעבן, איינפאכן לעבן, האט מען דאס געזען ווי אזוי ער איז דאס מקיים בפועל. ובפשטות, ניט מען דארף זיך מיט אים דינגען און רעדן און דערמאנען וכו', ער דאס גייט ביי אים אריין אין סדר חייו הפרטי, און אין דערויף אויכעט כאמור לעיל, סיי בנוגע צו אידן סיי בנוגע צו שבע מצוות בני נח, במילא אויך בנוגע צו בני נח. וואס דאס איז אויכעט די הדגשה בשעת מען רעדט וועגן דעם רמב ם, איז דאך א זיכערע זאך אז ער איז א גדול בישראל, און ניט סתם גדול נאר ממשה עד משה לא קם כמשה, זאגט מען אז ער איז א גדול אפילו באומות העולם, וואס דערפאר איז ער זעט מען זיך אויכעט בפועל, ווי בשנה זו במיוחד, אז אומות העולם איז וראו כל עמי הארץ די גדלות פון דעם רמב ם, מאכט מען אויך א גאנצן שטורעם פון אים. נאר ליידער מסיבות שונות ומשונות. האט מען איז ביז איצט על כל פנים ניט געווען אט אט די הדגשה אז מען זאל מדגיש זיין אז דער רמב ם האט זיך פארנומען סיי מיט אידן סיי מיט ניט אידן, און האט זיך פארנומען אויכעט בנוגע צו בריאות הגוף שלהם ובריאות הנפש שלהם, און ווי מען האט זיך דעם סדר יומי פון דעם רמב ם ווי ער אליין באשרייבט דאס, און באשרייבט דאס ניט אלס א סדר פון א טאג וואס איז געווען אן אויסנאם, נאר אזוי איז געווען סדר יומו הרגיל. באשרייבט ער דארטן ווי אזוי ער האט זיך פארנומען מיט רפואות און מיט עניינים וואס זיי זיינען פארבונדן מיט אידן, און ווי אזוי ער האט זיך פארנומען און מיט רפואות און עניינים ווי דאס איז פארבונדן מיט ניט אידן, און שרייבט אויף ביידע זאכן ביי די די אריינגעטאנקייט אין דעם און די ערנסטקייט שבזה, מיט ביז צו מסירת נפש, ניט קוקנדיג ניט קוקן אויפן אייגענעם געזונט און אויף אייגענע עניינים, וויבאלד אז מען דארף און מען קען טון א טובה א צווייטן מענטשן, אפילו ווען דאס רעדט זיך ניט וועגן א אידן. און ווי ער באשרייבט דארט דעם סדר יומי כאמור, אז ער האט אויפגענומען סיי אידן סיי ניט אידן, וואס האבן געווארט אויף אים, אף על פי וואס ער איז געווען פארמאטערט און האט מיט יעדערן געגעבן אן עצה אדער תרופות וכיוצא בזה, וכאמור ער שרייבט דאס ניט אז דאס איז געווען אמאל אן אויסנאם, נאר דאס איז געווען סדר חייו, הסדר יומי און סדר חייו היום יומי, וואס דאס איז אויך די הדגשה וואס כדאי להדגישה במיוחד, וואס אין דערויף איז ער אויכעט א דוגמא חיה, ווי ער שרייבט אויכעט אין דעם ספר הי ד שלו אין הלכות מלכים, אז ס'איז דא א חיוב אויף אידן אז זיי זאלן זען כל באי עולם זאלן מקיים זיין זייערע מצוות, מיט א הוספה בזה אז מ'קען זיי דורך דערצו ברענגען אז זיי זאלן האבן א חלק לעולם הבא. וואס דאס איז דאך א אויפטו און א געוואלדיגער אויפטו, והראיה ס'איז דאך דא אזוינע וואס האלטן ניט מיט אים וכיוצא בזה. ובפרט נאך איז דאס א חידוש נפלא, לויט ווי חסידות איז מבאר דער ענין פון עולם הבא און חלק לעולם הבא אדער חיי עולם הבא, איז דער חידוש נאך מער גרעסער און נאך מער שטארקער. וכמדובר כמה פעמים ס'ליכא מידי דלא רמיזא באורייתא, ווי דערמאנט פריער, אז ועמדו זרים ורעו צאנם ובני נכר איכריכם, און ווי דער רמב ם איז אויכעט מדגיש אויכעט אין סיום ספרו, אז בשעת ער רעדט וועגן אותו הזמן, איז דאס ימות המשיח, און ער זאגט וואס משיח וועט אויפטון, איז ער גלייך ממשיך, אז משיח וועט אויפטון יקבץ נדחי ישראל, און פאר דערויף יבנה בית המקדש במקומו, און פאר דערויף יכוף כל ישראל לחזק בטחה וללכת בדרכיה. זאגט ער אבער אז נאך דערויף אז דעמאלט וועט מקוים ווערן דער יעוד אז משיח וועט עס דורכפירן, אז ער וועט זיך אפגעבן מיט כל אומות העולם און ברענגען זיי אז זיי זאלן ווערן עובדי הוויה ביז אין אן אופן לא יאבדו שכם אחד, ווי ער זאגט דערנאך שנאמר אז דאס וועט זיין לא יאבדו כולם שפה ברורה לא יאבדו כולם שכם אחד. לאחרי ווי ער ברענגט אראפ אז מען דארף זיך משתדל זיין וועגן בני נכר וועגן אומות העולם און כל העולם אז זיי זאלן זיך פירן ווי אן אדם דארף זיך פירן ווי א מענטש דארף זיך פירן ווארום לשבת יצרה, זאגט ער אויכעט אז דאס איז דא דער תפקיד מיוחד וואס איז פארבונדן מיט אותו הזמן מיט משיח'ן, אז צוזאמען דערמיט און גלייך נאך דערויף ווי ער איז מסיים דעם ענין פון יקבץ נדחי ישראל, פארנעמט ער זיך גלייך צו זען אז די פון עמי הארץ וואס זיי ווייסן זיך נאך ניט אז כי אתה שמך הוי' לבדך עליון על כל הארץ. און מען דארף זיי ערשט צוברענגען צו לעבדו, פועל'ט ער אויף זיי און זיך משתדל בזה אז זאל זיין לעבדו כולם און אין א שפה ברורה, און ס'זאל זיין די עבודה שלהם אין אן אופן פון שכם אחד. וואס בשעת מ'איז אט דאס מדגיש טוט דאס אויף צוויי זאכן, לכל לראש טוט דאס אויף בנוגע צו אידן, אז מ'זאל זיך דערמאנען אז מ'האט אויף זיך א התחייבות, ווי דער רמב ם שרייבט פריער, אז יעדער איד איז אנגעזאגט געווארן בשעת מתן תורה על ידי משה רבינו, אז יכוף כל העולם כולו, אז מ'זאל מקיים זיין די מצוות וואס איז שייכות צו דער גאנצער וועלט, צו אלע אומות העולם, וכמדובר כמה פעמים אז ס'איז ניטא קיין ציווי אין תורה מ'זאל מאכן פון א ניט אידן א אידן, ס'איז ניטא קיין ציווי מ'זאל מגייר זיין ניט אידן. ואדרבה, בשעת א ניט איד וויל זיך מגייר זיין דארף מען אים אפרעדן דערפון, ווי דער רמב ם ברענגט עס אראפ באריכות. על אחת כמה וכמה אז מען טאר אים ניט אפנארן און זיך אפנארן און אפנארן אים עד סוף כל הדורות, אז מען הייסט אים טאן א צערעמאניע שאין בה ממש, און דורך דערויף נארט מען אים אפ, און מען נארט אפ זרעו וזרע זרעו עד סוף כל הדורות אז ער איז געווארן א יהודי, וויסנדיג אז דאס איז היפך ההלכה. וואס הלכה איז דבר הוויה, וואס הוויה איז דער ראשי תיבות פון יסוד היסודות ועמוד החכמות, און ער איז דער ממציא כל הנמצאים, איז דאך פארשטאנדיג אז מען טוט א ענין היפך פון דעם מצוי ראשון, האט עס קיין ממשות ניט, בפרט נאך אז דער וואס טוט עס ווייסט דאס אויכעט. מאיזה סיבה שתהיה, און בלשון הרמב ם יצרו אנסו, במילא איז ער געווארן א אנוס, און לאזט זיך ניט, מען דערציילט אים און ער דערציילט זיך אליין, און אף על פי כן איז דא רחמנא ליצלן יחידים וואס גייען אן מיט דעם שקר שאין כמוהו, פארוואס זאג איך שאין כמוהו, דאס איז ניט א שקר וואס מען נארט אפ אָט אַ דעם גוי אָדער אָט אַ די גויה, אים אַליין, דורך דערויף וואָס מען נאַרט אים אָפּ, און מאיזה סיבה שתהיה האָט ער ניט געפונען זיך אַ צווייטער האָט אים דערציילט דעם אמת, ווערט ער אָפּגענאַרט צוזאַמען מיט זרעו וזרע זרעו עד סוף כל הדורות. און דערנאך אז דער וואס האט אים אפגענארט וועט ווערן תשובה, וועט וועלן תשובה טון, וועט ער דארפן דערנאך זוכן זרעו וזרע זרעו עד סוף כל הדורות, און דערציילן זיי אז ער האט זיי מכשיל געווען, מכשיל געווען אין א ענין וואס איז פארבונדן מיט ציפור נפשם, פארבונדן מיט זייער נשמה, ניט ער האט זיי מכשיל געווען און זיי געווארן א היזק אין ממון אדער א היזק אין גוף. דאס איז א היזק תמידי ביז סוף כל הדורות אין זיין נשמה. ער נארט אים אפ אז ער האט ניט אט די נשמה וואס ער האט, און נארט אים אפ אז ער האט א נשמה וועלכע ער האט ניט. וואס דאס ברענגט יענעם צו גלייבן און צו טון עניינים וואס דאס ווען ער וואלט געוואוסט אז דאס א דבר שאין בו ממש, ניט נאר ער וואלט עס ניט געטון, ער וואלט געדאנקט אט א דעם וואס ער האט אים מעמידו געווען על האמת על כל פנים לאחרי זמן על כל פנים איצטער, און האט אים סוף כל סוף אוועקגעשטעלט על האמת. און ס'איז נישט שייכות דערפון צו זאגן מי נסך ווער האט אויסגעפירט, צו די דעה אדער די צווייטע דעה, דאס איז נישט קיין דעה פון א בשר ודם, דאס איז דבר הוויה זו הלכה וואס ער זאגט אז לי הנפשות אמר הוויה, אלע נשמות געהערן צו דעם אייבערשטן, אויכעט די נשמות פון ניט אידן. על אחת כמה וכמה די נשמות פון אידן זיינען חלק אלוקה ממעל ממש, און בשעת דער אייבערשטער האט אריינגעגעבן אין אט דעם אדם א נשמה וואס דער אייבערשטער האט דאס אין אים אריינגעגעבן, ער האט טאקע אן אב ואם, אבער שלשה שותפים יש באדם, ביי ניט אידן אויך די זעלבע זאך. האט דער אייבישטער אין אים אריינגעגעבן אט א דעם נפש און די נשמה. דערנאך קומט צו גיין א בשר ודם און זאגט אים, הער זיך איין, דער אייבישטער זאגט ער האט אין דיר אריינגעגעבן אט א די נשמה, און ער זאגט אים אז בשעת ער וועט מאכן אט די און די צערעמאניע, וואס דאס איז א צערעמאניע מעשה ידי אדם, און ניט נאר מעשה ידי אדם, תחבולות בני אדם. און תחבולות ניט דערפאר וואס ער וויל מוסיף זיין נאך אידן, ווארום צו ווער קומט גארנישט ניט צו צו ביי אידן, יענער בלייבט א ניט איד ווי ער איז געווען לפני זה, נאר ער איז מזיק דעם גוי, דעם ניט אידן, און ער איז אים מזיק עד סוף כל הדורות, צוזאמען מיט זרעו וזרע זרעו, ווארום יענער לעבט אין א שקר תמידי. דורך וואס? דורך דערויף וואס אט דער האט אים ארויסגעגעבן אט אט דעם פאפירל על יסוד פון א צערעמאניע וואס הכל יודעים אין וואס די צערעמאניע באשטייט האט קיין שייכות ניט צו לי הנפשות אמר הוויה, האט קיין שייכות ניט צו עולם על מילואו נברא, האט קיין שייכות ניט וירא אלקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד, דאס איז רע בתכלית. ס'איז ניט נאָר ניט טוב מאוד, דאָס אַ דבר המזיק, און אַ היזק גופא איז דאָס ניט סתם אַ היזק, דאָס אַ היזק וואָס איז מזיק דעם וואָס מ'האָט אים מגייר געווען שלא כהלכה, ועל ידי זה איז מען מזיק זרעו וזרע זרעו עד סוף כל הדורות. וכאמור דאס איז ניט א זאך וואס דאס איז פארבונדן מיט א מפלגה, בשעת מ'וועט לערנען רמב ם זעט מען דאס א פסק דין ברור אין רמב ם ווי אזוי ס'איז דער ענין הגירות, באדארף אפילו אז מ'האט נאך ניט געלערנט רמב ם, אז מ'לערנט דבר הווי' זו הלכה אין קיצור שולחן ערוך, אדער דבר הווי' זו הלכה אין גמרא וכיוצא בזה, זעט מען דאס א דבר ברור וואס סוף כל סוף וועט זיך דער ניט איד אויך דערוואוסן דערפון, וואס דעמאלט איז ניט נאר מ'האט פון אים ניט צוגעקומען נאך א איד אדער אן אוהב ישראל, ער בלייבט דעמאלט רחמנא ליצלן א היפך פון אן אוהב ישראל, כל ימיו און אויך אזוי זרעו וזרע זרעו וויסן אז א איד האט אים אריינגעפירט אין דעם עולם השקר. ווי קומט עס אז זאל זיין אזא מין מציאות פון א דבר המזיק עד אין סוף בעולם הזה, וואס דאס איז דאך עולמו של הקדוש ברוך הוא, אט דאס איז דער חשך כפול ומכופל פון גלות, אזוי ווי מען האט ניט קיין ענין של עצמאות אמיתית, מ'איז געפינט זיך אין אן עבדות תמידית פון דעם יצר הרע, במילא געפינט מען זיך אין אן עבדות תמידית, מען האט מורא פאר א ניט אידן. און ס'ווייזט זיך אויס אז מיט אט דעם ניט אידן אפנארן וועט זיך יענער ניט כאפן אויף דעם שקר, במילא וועט ער זיין דאנקבאר פארוואס מ'האט אים אריינגענומען אין כלל ישראל, וואס דאס איז כאמור א זאך א דבר שקר איז עד ארגיעה, אמת איז א זאך וואס דאס איז א תמיד לעולם עומדת. בשעת ס'קומט צו א דבר שקר איז עס מער נישט ווי א שאלה אין זמן, ס'וועט קומען, זיכער קומען דער זמן והזמן והלוואי וואס פריער, אז לשון שקר עד ארגיעה מער נישט ווי א רגע אליין, און אט דעמאלט כאמור דאס איז נישט סתם מ'האט געמאכט א שונא ישראל רחמנא ליצלן, מ'האט געמאכט א שונא ישראל צוזאמען מיט זרעו וזרע זרעו, וואס דורך דערויף איז מען מסכן מ'שטעלט איין אין סכנה על כל פנים אין א ספק און סוף ספק ספיקא אז ס'איז צוגעקומען נאך איינער וואס האט ניט ליב א אידן, און בשעת מ'לעבט במיוחד אין דער תקופה וואס אומות העולם שטייען מיט א נטייה של על כל פנים של ניט שנאה נאר אדרבה של קירוב און ווילן ארויסהעלפן אידן. און אָט אָ די אידן וואָס דאַרפן במיוחד אָנקומען צו ניט-אידן, דאַרפן זיי האָבן אַ זהירות מיוחדה אויף ניט אָפּנאַרן די ניט-אידן, און אָפּנאַרן זיי אין אַ זאַך וואָס איז פאַרבונדן מיט נשמה, און ניט נאָר מיט זייער נשמה, מיט נשמה פון נשמת עד סוף כל הדורות. ובפרט נאך אז זיי זאגן בפירוש אז זיי האבן א קפידא, און נאך מער פון א קפידא, פארוואס מען קומט צו זיי צו גיין און מען רייסט אפ פון זיי מענטשן, ביז וואנעט זיי זאגן אויכעט אז מען רייסט אפ פון זיי מענטשן וואס זיי געהערן צו זיי, מיט דרכים וואס זיי זענען היפך התורה, היפך היהדות, היפך הצדק, היפך היושר. און וואס כאמור דאס איז ניט אן אויפטו וואס מען האט דאס אויפגעטאן אין תשמ"ה, נאר כאמור דאס שטייט אין ספר יד החזקה. וואס דאס איז א נאמען וואס גיט ארויס דעם כח און די מאכט און די שטארקייט פון דעם ספר, וואס דאס איז דער מאמר המוסגר אין א דבר המבהיל, אט דאס וואס מען וויל ארויסברענגען על מנת אז מען זאל דאס מדגיש זיין, אז בשעת מען מאכט א סיום אויפן ספר הרמב"ם דארף מען אויכעט מדגיש זיין די בנוגע צו דעם מחבר, אז דער מחבר איז געווען א דוגמא חיה צו די עניינים וואס ער האט געהייסן טון אנדערע, האט ער זיי אליין מקיים געווען און מקיים געווען בהידור, ניט רעכענען זיך לגמרי צי דא ווי דאס ווירקט אויף אים, צי דאס וועט אנרירן בממונו אדער בגופו אדער בבריאותו וכיוצא בזה, און א צווייטע נקודה, אז דער רמב"ם איז געווען א מענטש, א איד, וואס האט זיך אפגעגעבן און האט מתקן געווען כל העולם כולו, אפילו אין גשמיות העולם כפשוטו אין בריאות הגוף. וכאמור ווי ער אליין איז מעיד פון סדר יומו אז ער האט זיך אפגעגעבן מיט בריאות הגוף פון ניט אידן, אפגעגעבן זיך דערמיט משך שעות ביום, אפגעגעבן זיך דערמיט אפילו ווען ער איז געווען פארמאטערט, האט עס ביי אים לגמרי ניט תופס מקום געווען, בשעת ס'איז געקומען א איד אדער א ניט איד כקטן כגדול. און האט ביי אים געבעטן אן עזר, און האט נאך ניט געווארט אז יענער וועט בעטן, ער האט אויף אים א קוק געטאן, און האט געזען אז ער דארף האבן אט דעם עזר אדער דעם סיוע, האט ער אים גלייך געגעבן, ניט רעכענען זיכדיק מיט זיך. נוסף וואס ער האט עס אריינגעשטעלט אלס א דין און א הלכה כאמור לעיל אין הלכות מלכים ומלחמותיהם, האט ער אליין באוויזן די דוגמא חיה. וואס דערפאר איז א דבר הכי נכון אז פונקט אזוי ווי מען מאכט דעם שטורעם בנוגע צו סיום הרמב"ם בין צווישן אידן און וואס לערנען דעם גאנצן רמב"ם טאר גאר ניט א ניט איד לערנען ווי דער רמב"ם שרייבט אין הלכות מלכים ומלחמותיהם ס'איז דא הלכות וואס א ניט איד דארף זיי וויסן דערנאך איז דא א חלקים אין רמב"ם וואס א ניט איד טאר זיי ניט לערנען. אזוי פסק'נט אפ דער רמב"ם, און ער פסק'נט אפ ווארום דאס איז טובתו, און דאס ברענגט חיות צו דעם ניט-אידן ווען ער לערנט די הלכות וואס ער דארף וויסן, און דאס און עס ברענגט אים אויכעט חיות ווען ער לערנט ניט אט די חלקים אין רמב"ם וואס ער טאר זיי ניט לערנען. בשעת מען רעדט אבער וועגן א סיום אויפן רמב"ם, איז דאך דאס אויכעט כולל אט די הלכות, ובפרט נאך אז מען רעדט זיך א סיום אין רמב"ם און מען פארבינדט דאס מיט יום הולדת שלו פון ערב פסח י"ד בניסן, און דערנאך איז אויכעט דא וואס מען פארבינדט דאס געמאכט א חשבון, מען קען ניט גאראנטירן צי דאס איז דער חשבון מדויק, אז ס'איז א מספר מסוים, און ווי מען רופט עס אן בלשון עולם א קיילעכדיגער מספר, אז ס'איז געווארן 850 יאר זינט לידת הרמב"ם, און מ'האט שוין געזען אז כמה פון אומות העולם האבן געמאכט חגיגות און האבן אפגעצייכנט אט די דעם יאר און אט דעם חודש וכיוצא בזה, כדי להגדיל, ניט נאר להזכיר, נאר אויך להגדיל שם הרמב"ם, ובמילא אויכעט שם ספריו, במילא אויכעט דאס וואס ער איז געווען א קאדיפייער, וואס ער איז געווען א פוסק צווישן אידן, און איז געווען א גדול בישראל, און געווען א נשיא בישראל, וואס דאס איז דאך געווען זיין טיטול, זייענדיג אין מצרים. איז ער געווען דער נשיא פון די קהילה דארטן מיט די קהילות ארום, כמבואר אין דברי ימי הרמב ם. וכאמור אז מ'האט שוין געמאכט דערויף על ידי אומות העולם, און וואס זיי האבן אויכעט קובע געווען כמה מהם כל השנה א גאנצן יאר אז זאל זיין חגיגות פארבונדן מיט זכר שם הרמב ם, ובלשון הכתוב ברוך תהיה מכל העמים, וואס דאס איז אן ענטפער אויף די וואס טוען הם מבקשים, און מען הייבט אן טענה'ן אז ס'איז נייע דרכים וואס וועט מען וואס גוים דארפן טון וכו', און אז גוים זאלן משבח זיין דעם רמב ם, כאמור דאס איז א בפירוש'ער פסוק ברוך תהיה מכל העמים, וואס דאס ווערט גערעכנט צווישן די ברכות, און די גרעסטע ברכות וואס דער אייבישטער גיט אידן, איז איינע פון די ברכות איז ברוך תהיה מכל העמים. ווי דערציילט אויכעט אין מסמך גאולה לגאולה אין די מגילת פורים, גאולת פורים לגאולת פסח, אז ושמע הולך בכל המדינות, וואס דאס גייט אריין אין דעם גדלות פון דעם שם פון מרדכי, דערפאר וואס מרדכי איז געווען מרדכי היהודי. און זיין וואס דערפאר איז ער אויך געווען דער יהודי אמיתי, לא יכרע ולא ישתחווה צו קיינע עניינים פון גויאישקייט, במילא האט דאס דווקא האט געפועלט אז ושמע הולך בכל המדינות, דווקא האט דאס האט געבראכט דערצו אז כל עמי הארץ הם מנסים. ניט כדת הטועים וואס פירן אין א פארקערטע וועג און ברענגען רחמנא ליצלן צו די היפך פון אהבת ישראל ושמעם צווישן עמי הארץ, און הלוואי זאל דאס ניט צוקומען צו די עניינים וואס מ'האט דערמאנט פריער, פארוואס מ'דארף מורא האבן ווען מ'וועט דערפון וועלן ניצן אט די וואס זיינען ניט קיין אוהבי ישראל, און מ'זאל יוצא זיין מער ניט ווי באווארענען וועגן דעם, במילא וועט עס בטל ווערן. וואס דאס אויכעט געהערט צום מאמר המוסגר, דאס וואס געהערט צו א ענין חיובי כאמור, אז פונקט אזוי ווי מ'מאכט דעם שטורעם צווישן אידן, אזוי איז כדאי מען זאל אויסנוצן די השפעה וואס מען האט, יעדערער לפי מעמדו ומצבו אויב ער האט א השפעה צווישן ניט אידן, אז זיי זאלן אויכעט אפצייכענען אז דאס איז 850 יאר פון יום הולדת הרמב ם, און אז אין מדינת שפאניע און אין מדינת מאראקא און אין מדינת מצרים און מיט נאך און אין נאך מדינות ביז אין יו ען אליין האט מען שוין געמאכט דערפון א שטורעם און מ'האט שוין אנגעהויבן טון אין דעם, וואס דאס דארף דאך זיכער נאך מער מעורר זיין און מעודד זיין און מבטיח זיין אידן אז אויב מ'וועט טון אין דער ריכטונג איז א זיכערע זאך אז אומות העולם וועלן נאך ארויסהעלפן אין דעם, און אין דערויף האט מען דעם רווח נקי, א זיכערע רווח צום אלעם ערשטן, אז ס'וועט ווערן לשבת יצרה, אז ס'וועט ניט זיין לא רעב ולא מלחמה צווישן אומות העולם אויך ניט, וואס דער פירוש אין רמב ם באותו הזמן וועט ניט זיין לא רעב ולא מלחמות, גייט דאס ניט נאר צווישן אידן, דאס גייט אויף כל העולם כולו, ווי פארשטאנדיק פון די פסוקים וועלכע ער ברענגט. און בשעת מען הארעוועט און מען זוכט וועגן ווי אזוי צו ארויסגעפינען מדי ארויסהעלפן מדינות וואס געפינען זיך אין א מעמד ומצב של רעב, אדער באווארענען און אויסמיידן די מדינות וואס געפינען זיך אין א מעמד ומצב של מלחמה, איז דער וועג דערצו איז, ווי דער רמב ם דער רמב ם ברענגט עס אז ס'איז דא א זמן וואס דאס איז בגדר הזמן, און אף על פי כן איז לא רעב ולא מלחמות, איז דאס דורך די עצה וואס ער אליין האט מקדיש געווען בספרו, אז מ'וועט פועל זיין און מ'וועט זען אז ס'זאל זיין די קיום מצוות שבע בני נח מיט אלע הסתעפות און סעיפים שבזה. וואס בשעת מ'וועט מאכן א חגיגה מיוחדת אפילו צווישן ניט אידן, און מ'וועט דערביי מנסה זיין און רעדן וועגן דעם רמב ם. וועט מען זיך זיכער מוזן דערמאנען, און מ'וועט גאר דערמאנען ניט מצד דעם מוזן, מ'וועט דערמאנען גאר ברצון עצמם ולתענוג עצמם. אז דער רמב"ם איז געווען א איד וואס האט געלעבט בזמן ההוא ובמקום במקומות אלו, און ער האט געגעבן אט א די און די ספרים און די און די הוראות, ועוד ועיקר, ער איז געווען א לעבעדיגער ביישפיל פון א דוגמא חיה פון א גומל חסד לכל אחד ואחת מכל באי וואס דערפאר אז דורך מפרסם זיין שמו וועט מען אויכעט מפיץ זיין דער ענין פון מצוות צדקה וואס דאס איז דאך פון די מצוות בני נח, על אחת כמה וכמה שלילה פון גזל וכיוצא בזה וואס דאס איז די שלילה פון מלחמות, במילא אויכעט די שלילה פון סוף כל סוף פון רעב, וויבאלד אז ער טאר ניט צונעמען יענעמס, וועט ביי יענעם בלייבן וואס צו עסן און וואס צו טרינקען וכו' וכו', און דער עיקר המעשה הוא העיקר, מען זאל זיך אויכעט משתדל זיין כאמור, אז אויך צווישן אומות העולם זאל נאך מער פארשטארקט ווערן דער ענין פון קיום מצוות שלהם, ובמיוחד אויכעט הכרת טובה צו דעם רמב"ם, און דאס זאל ארויסקומען במעשה בפועל ובפרסום הכי גדול, וואס דאס איז דאך אויכעט פארבונדן סיי מיטן סיום הרמב"ם סיי מיט התחלת הרמב"ם, ומלאה הארץ דעה און פאר דערויף עסק כל העולם, וואס דאס איז דאך כולל סיי אידן סיי ניט אידן, וועגן אידן זאגט ער דערנאך באזונדער ווי ס'זאל זיין מבני ישראל, דאס וואס ער זאגט פריער עסק כל העולם גייט עס אויף אלע מענטשן. און אזוי אויכעט די התחלת ספר הרמב"ם ממציא כל הנמצאים איז דאך כולל נאך מער סיי די ענין פון מין המדבר אידן און ניט אידן, סיי אויכעט די מין החי און מין הצומח און מין הדומם, ווי דער רמב"ם ברענגט אראפ דעם פסק דין אויכעט בספרו און אויכעט אין ספר מלכים אז מען טאר ניט משחית זיין א זאך וואס געפינט זיך אין וועלט, איזה דבר שיהיה אפילו ווען דאס א דומם, און מ'איז עובר דעמאלט אויף א ציווי מן התורה. נוסף וואס ס'קומט צו וויבאלד אז דאס איז א ציווי פון רבנן, ווערט עס אויכעט א מצוות עשה און מצוות לא תעשה, אף על פי וואס דאס דעמאלט איז דאס א ענין פון חובת גברא נישט חובת חפצא, ווי גערעדט בארוכה אין די התוועדות שלפני זה, קומט אויכעט צו אז דאס א דבר איז א ציווי וואס שטייט אין תורה שבכתב, און וואס די ובפרט נאך מיט אט די פרטים ווי תורה שבעל פה מבאר תורה בפירושה ניתנה, ווי תורה שבעל פה מבאר דעם פסוק בתורה, ובפרט דער ביאור וואס שטייט אין ספר הרמב"ם, וואס דאס איז אויכעט דער סיכום בנוגע לפועל פון הדבר האמור לעיל, אז יעדער זאל אויסנוצן די וואס האבן השפעה אין די חוגי פון אומות העולם, אויף מעורר זיין זיי אדער מחזק זיין זיי אויב זיי טוען שוין אין דערויף בלאו הכי. אז מען זאל איינארדענען די עניינים ואסיפות וכיוצא בזה, אויף דערמאנען וועגן דעם, אויף דערציילן וועגן דעם רמב"ם, דערמאנען וועגן דעם רמב"ם, און זאגן ווי אזוי ער איז געווען א מורה הנבוכים, און ווי אזוי ער איז געווען דער גומל חסד לכל אדם, און ווי אזוי ער האט אנגעזאגט אז יעדערער דארף זיך משתדל זיין בזה. מיט אלע פרטים ופרטי פרטים ווי ער רעכנט זיי אויס פריער אין די הלכה שלפני זה, אבער אין דעם זעלבן ספר הי"ד מספרי הרמב"ם, און ס'איז א זיכערע זאך אז מ'וועט רעדן אין דעם און מ'וועט באווייזן א לעבעדיגן ביישפיל אז מ'וויל זיי אין דערויף ארויסהעלפן, וועלן זיי טון כמה ענייני פרסום נאך מערער ווי זיי האבן געטון ביז איצטער, במילא וועט זיין ושמעו הולך בכל המדינות נאך מער ווי ס'איז געווען ביז איצטער, ביז אפילו עניינים וואס ווייזן זיך אויס אז דאס איז א ענין חיצוני, וויבאלד אבער אז דאס פועל'ט אויף דער וועלט און אין וועלט, אף על פי וואס דאס פועל'ט אויף קטנים בשכל, על אחת כמה ווען ס'פועל'ט אויף גדולים שבשכל, ווי אפדרוקן בולים סטעמפס וכיוצא בזה. וואס לכאורה איז דאך דאס א דבר חיצוני, חיצוני שבחיצוניות. און דאס א טפל דטפל, דאס איז ניט א תכלית בפני עצמו, ווען מען דארף שיקן א בריוו וכיוצא בזה, און די בריוו וויל מען שיקן דורך אט דעם און דעם משרד, במילא דארף דער משרד דערביי פארדינען, איז אין דעם אופן באקומט ער זיין פארדינסט, א טפל דטפל דטפל. מען זעט אבער בפועל אז בשעת ס'איז אפגעדרוקט אויף דעם בוך א ווארט אין נאמען פון דעם רמב ם, א ווארט וועגן דעם רמב ם וכיוצא בזה, אדער על כל פנים תמונת הרמב ם, וואס דאס דארף מען האבן א זהירות יתירה, ס'איז דאך דא די שקלא וטריא, חילוקי דעות, צי דאס איז די תמונה פון רמב ם אדער ס'איז ניט קיין אמת'ע תמונה. בנוגע אבער לפועל, וואס דער עיקר איז דאך נוגע די מעשה בפועל, וויבאלד אז דער צו וועמען דער בול וועט אנקומען, וועט עס אים דערמאנען אויפן רמב ם, במילא וועט עס אים דערמאנען אויף מורה נבוכים, במילא וועט עס אים דערמאנען אויפן ציווי פון מה דעלך סני לחברך לא תעביד, במילא וועט עס אים דערמאנען אויף דעם ציווי וואס האט יעדער מענטש פון טון צדקה וטובה וחסד בעולם, איז ניט נוגע צו דאס איז אנגעקומען על ידי תמונה אמיתית אדער תמונה וואס זי איז שלא לשמה שאינה אמיתית וכו', וויבאלד אז דורך דערויף קומט ארויס א מעשה טוב החיית נפש העני, איז כדאי די גאנצע השתדלות, בפרט נאך אז ס'קען זיך טאקע זיין אפשר איז דאס יא זיין תמונה. על כל פנים דעם שם פון רמב ם קען מען זיך זיכער דרוקן, דאס איז זיך זיכער אן אמת'ע זאך. אפילו ווען מען דרוקט דאס אלס א ראשי תיבות, וואס ראשי תיבות איז דאך פון די מידות שהתורה נדרשת בהם, ס'איז דא הלכות וואס מען פארבינדט דאס מיט ראשי תיבות, און ווי דער רמב ם תחילת ספרו האט אויסגעשטעלט אז זאל זיין די ראשי תיבות שם הוויה, ווי ס'שרייבט זיין אייניקל בנוגע צו זיין זיידן צו דעם רמב ם, אז יסוד היסודות ועמוד החכמות איז ראשי תיבות הוויה. וכמדובר ווי מען האט עס שוין געזען בכמה מקומות וואס מען האט זיך אנגעהויבן משתדל זיין בזה, האט מען מצליח געווען אויך צווישן ניט אידן, און ס'איז שוין ארויס א מעשה בפועל, נוסף וואס איז דורך דרוף אויכעט צוגעקומען א הצלחה אויכעט אין אידן בנוגע צו זייער ציון אום רמב ם, ווי ס'איז געווען איצטער לעצטנס אין פעס, וואס דאס איז א שטאט אין מאראקא, וואו דער רמב ם האט געלעבט עטליכע יאר, ועד היום הזה שטייט דארט דער בנין וואו דער רמב ם האט געלעבט עטליכע יאר און דארט געלערנט תורה און מקיים געווען מצוות, תורה עבודה וגמילות חסדים. שעליהם העולם קיים, די גאנצע וועלט, ניט נאר דער חלק וואו אידן געפינען זיך, הענגט עס אפ אן תורה עבודה וגמילות חסדים, וואס די אלע דריי עניינים זענען אויכעט דא ביי ניט אידן, ס'איז דא די הלכות וואס תורה, הלכה שבתורה, וואס דאס דארף לערנען א ניט איד, ביז וואנעט ווי די גמרא זאגט אויף אים א געוואלדיגן טיטול, אז אויב ער איז עוסק בתורה בהלכות דיליה איז ער א גרויס אזוי ווי א כהן גדול, איז דא אזא מין כהן גדול וואס ער איז גאר גרעסער. ועל דרך זה אין ענין התפילה, וואס דאס איז דאך פארבונדן אין אמונה בהשם און כפירה בעבודה זרה, איז דאך אויכעט אז בשעת ס'איז דא א סופער ביאינג, א עליון על כל הארץ, און א ניט איד, אויב ער ווייס נאר אז ס'איז דא אזא מין זאך איז במילא מובן אז בשעת ער וועט שטיין בעת צרה אדער ער וועט וויסן צרכיו און ער איז מאמין וואס דאס זענען מאמינים סתם אמונה אפילו פון ניט אידן אף על פי וואס דאס איז ניט אין ממלא כל עלמין כמדובר בארוכה אין דרשה פון פסח. ווערט זיך דעמאלט ביי אים ווייס ער אז ער איז ממציא כל הנמצאים און ער קען אים צושטעלן צרכיו, וועט ער זיך זיכער מתפלל זיין צו דעם מצוי ראשון, ועל דרך זה גמילות חסדים דער ענין הצדקה כמדובר לעיל, ווי די גמרא זאגט אז דאס גייט אויכעט אריין אין מצוות בני נח, אף על פי וואס מ'רעכנט עס נישט דערפאר וואס אדרבה דאס איז גאר א מצוות עשה שלהם. וואס דאס איז כאמור די נקודה פון דעם רעדן, אז מ'זאל זיך אין דערויף משתדל זיין ובדברים היוצאים מן הלב, און ארויסהעלפן באופן המתאים, וואס אט דעמאלט פונקט ווי מ'האט שוין מצליח געווען כולל אויכעט אין פעס, עד כדי כך אז מ'האט געבראכט אהערצו די משקה פון דעם סיום הרמב ם וואס מ'האט געמאכט בבנין זה וואו דער רמב ם האט געלעבט, וואס דערצו האט מען געדארפט אנקומען צו א ראשון פון בני נח, אז זיי זאלן ערלויבן און זיי זאלן צולאזן אז מ'זאל מאכן דארט דעם סיום מיטן גאנצן אופן ווי דער רמב ם האט געוואלט, מיט לימוד תורתו, און אויכעט ברבים בעשרה ויותר, און אויכעט אין אן אופן של שמחה. וואס דא האט מען געזען ווי אזוי מ'האט געפועלט אויף ניט אידן אויכעט אין דעם ענין הרמב ם, דערפון אויכעט פארשטאנדיג זכותו והצלחתו של הרמב ם. על אחת כמה וכמה אז אין יו ען האט מען שוין דאס אנגעהויבן טון, על אחת כמה וכמה בנוגע לממשלה פון מדינה זו וואס זי איז דאך א ממשלת החסד, און האט שוין כמה פעמים מכריז געווען בנוגע צו נויטיגקייט און די אפשר בלאו הכי אן דעם קיום שבע מצוות בני נח, איז דאך א זיכערע זאך אז מ'וועט עס קענען דורכפירן אסאך לייכטער ווי מ'שטעלט זיך פאר, און ס'אויכעט א זיכערע זאך אז מ'וועט האבן דערפון תוצאות בנוגע צו לשבת עת צרה בכל העולם כולו, און אויכעט און בעיקר אויכעט בנוגע צו אידישקייט אין צוזאמענהאנג מיט אידן אדער מיט גרים שנתגיירו כהלכה ביז אין מעשה בפועל והמעשה הוא העיקר, ובמיוחד אז דאס אלץ וועט נאך מערער צוהיילן דעם אותו הזמן ווי דער לשון הרמב ם וואס דאס איז ימות המשיח. וואס דעמאלט וועט דאך זיין יכוף כל ישראל ללכת בדרכיה ולחזק בדקה, און וועט אויכעט זיין דער אקרא אל כל העמים כולם לעבדו כולם שכם אחד, וואס דער לשון הפסוק איז דאך דאס אז דער אייבישטער זאגט עס, טייטשט עס אפ דער רמב ם אז דערמיט וועט זיך פארנעמען משיח צו אין צוזאמען און גלייך לאחרי ווי יבנה בית המקדש במקומו ויקבץ נדחי ישראל, און דער צוהיילן זיך אין די הכנות לזה, וואס עס דארף דאך זיין מעין זה, א הכנה על פי תורה והלכה, דארף דאך זיין א הכנה מעין דעם ענין צו וועלכן מען גרייט זיך, טועמיה חיים זכו, אין די אלע אופנים ועניינים האמורים וועט נאך מערער צוהיילן אז זאל זיין א רו עם ענני שמיא און ביז לעבדו כולם שכם אחד ובשמחה ובטוב לבב לחיים. געווען נעכטן ביים מקוה און זיך געבעטן א ברכה אז זיי קומען אהיים אויף פסח. אמן. זיין בשעה טובה ומוצלחת. אמן. לחיים. מ'האט זיך פריער דערמאנט אז דאס איז ביום השלישי שהוכפל בו כי טוב, איז דאך דאס אויכעט ביום השלישי פון פרשת שמיני, און ידוע דער פתגם פון דעם אלטן רעבן וועגן לעבן מיט דער צייט מיט פרשת היום והשבוע, מן חלק פון דער פרשת השבוע פון דעם טאג, וואס דאס איז פון שלישי ביז רביעי. וואס דאס האט דאך אויכעט א שייכות מיוחדת צו עניינים האמורים, וואס די פרשה הייבט דער חלק זה הייבט זיך אן אז ותצא אש ותאכל את העולה וכו', און פארענדיגט זיך מיט ולהורות וואס דער אייבערשטער האט געגעבן צו אידן אין די ענייני הלכות ביד משה. וואס וואס איז דער בקיצור על כל פנים די התחלה פון די סדרה, דער פסוק וואס איז פארבונדן מיט יום השני פארענדיגט זיך אז ס'איז געווען גילוי השכינה, שכינה במעשה ידיהם, דורך דערויף וואס משה ואהרן זיינען אריינגעגאנגען און מקריב געווען די קטורת ווי רש"י מבאר בארוכה, ס'קומט צו די הוספה אין שלישי און גלייך אין אנהייב אז דאס איז געווען דער גילוי שכינה. דערנאך טוט זיך אויף דער עיקר הדבר, אז ותצא אש ותאכל, אז דאס האט געפועלט אין וועלט, און האט געמאכט פון וועלט פון בהמות און פון די קרבנות וואס זיי זיינען דאך כולל חי און צומח און דומם, על כל קרבנך תקריב מלח, איז דערפון געווארן אן עולה ומנחה וכיוצא בזה, נחת רוח לפני שאמרתי ונעשה רצוני, מיט עניינים פון וועלט איז געווארן אויס חומריות אפילו אויס גשמיות, ס'איז געווארן ותצא אש פון די שכינה פון דעם אייבערשטן און ותאכל די אלע עניינים האמורים. וואס דאס איז דאך דער תכלית השלימות פון תורה כמדובר כמה פעמים, וואס מתן תורה האט אויפגעטאן, אז ביז דעמאלט איז אויך געווען לא פסקה ישיבה מאבותינו במצרים, על אחת כמה וכמה וישמר משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי פון אברהם אבינו, אז קיים כל התורה כולה, דאס אבער געווען מצד די המשכה מלמעלה, ס'האט אבער ניט משנה געווען די חפצא, די מציאות העולם, וואס דערפאר אז ס'האט געדארפט זיין א שבועה בנקיטת חפץ, האט אברהם ניט געהאט קיין אנדער חפץ של קדושה ווי שים נא ידך תחת ירכו כמדובר אמאל בארוכה. וואס טוט אויף שלישי? און גלייך בהתחלתו פון ביום היום השמיני, אז דעמאלט איז אויפגעטאן געווארן אז ס'איז געווארן א חפצא פון דומם און צומח און פון חי פון וועלט, פון בהמות וכיוצא בזה, איז געווארן דערפון א ענין אז אש מן השמים מהוויה איז דאס געווען ותאכל. וואס דאס איז פארבונדן דערמיט אויכעט מיטן ענין הרמב"ם וואס עניינו איז דאך אז כקטן כגדול זאל מען אויפטון הלכות הלכות אין כקטן כגדול אין וועלט, און אויכעט דער סיום הרמב"ם ווי דער סיום פון די סדרה פון די חלק הסדרה שבפרשה. אז ס'זאגט א ולהורות וואס דאס איז דער ענין פון הלכות ווי מ'לערנט אפ זיך פון אז ס'טאר נישט זיין קיין ולהורות סיידן ער איז נישט קיין שתוי יין ווי דער אפלערנען דערפון די הלכה שבדבר און מ'איז אויך מסיים אז דאס איז געזאגט געווארן צו אידן פון דעם אייבערשטן צו אידן על ידי משה. וואס דאס מיינט מען דאך משה בן עמרם כפשוטו, דערנאך ווי דער רמב"ם איז אויכעט מעיד אז בשעת מ'וועט לערנען ספרו פון ר' משה בן מימון וועט מען דעמאלט האבן דעם ולהורות מיט א ביאור ובפרטי פרטיות כל התורה כולה, וואס דאס האט זוכה געווען און מצליח געווען און מגלה געווען דער ממשה עד משה לא קם כמשה, משה בן מימון הספרדי, וואס דאס איז די שייכות מיוחדת. פון דער פרשה פון יום השלישי פון פרשת שמיני צו די עניינים האמורים, ויש להאריך בזה ותן לחכם ויחכם עוד. און ויהי רצון אז דאס זאל אויכעט מעורר זיין אויף אנהאלטן די תקנות פון די נשיא דורנו פון רבי'ן דעם שווער בתוכם אויכעט וואס ער האט מפרסם געווען די תקנה פון לערנען חת"ת, דער שיעור אין תהלים ווי ער איז פאנאנדערגעטיילט געווארן אויף ימי החודש, און דער שיעור אין תניא פאנאנדערגעטיילט געווארן אויף ימי השנה. און דער שיעור אין חומש בכל שבוע, יעדער וואך אין חלק פון חומש וואס פארבונדן מיט דעם טאג כאמור לעיל ביום השלישי, פון שלישי ביז רביעי, וואס כאן איז אויכעט מקום לגלגל, אז מען דערמאנט וועגן אט א די תקנות, אויכעט פון די תקנות וואס מען האט געטאן בשליחותו, וועגן הפצת און וואס מען טוט בשליחותו, וועגן הפצת המעיינות חוצה, ומענין לענין באותו ענין וואס גלגול איז דאך אויכעט מן התורה בנוגע לשבועה וכיוצא בזה, ווי דער רמב ם איז אין דערויף מאריך בנוגע צו די אז דאס האט א נאמען געגעבן בשם מבצע אז זאל זיין דער ענין פון א מבצעי אין חינוך אז אין אהבת ישראל ביז אין אן אופן פון אחדות ישראל אז ס'ווערט כולנו כאחד ווארום אין שם לא קנאה ולא תחרות, וואס דאס ווערט דורך חינוך עצמו און חינוך זולתו, וואס דורך דערויף איז ער זיך מחנך אז זאל זיין גרייט אויף ווערן, ווי דער רמב ם איז מסיים, אז באותו הזמן וועלן אידן זיין חכמים גדולים ויודעים וישיגו וכו', וואס דאס איז אויכעט פארבונדן מיט מבצע תורה, לימוד התורה און קיום מצוותיה, וואס הוקשה כל התורה כולה לתפילין, ועל ידי זה דער מבצע מזוזה, ועל דרך זה דער מבצע מזוזה און בית צדקה ובית מלא ספרים יבנה וחכמיה, און דאס וואס מ'האט איבערגעגעבן נשי ובנות ישראל במיוחד, אף על פי וואס דאס אויכעט שייכות צו אנשים, דער ענין פון כשרות האכילה ושתיה, און דער ענין פון הדלקת נרות שבת ויום טוב, און דער ענין פון טהרת המשפחה, און אויכעט אז יעדער איד זאל זיין א כתוב בספר, א נתון אין איינע פון די ספרי תורה הכלליים, נוסף אויף דעם ענין שהזמן גרמא, וואס דאס איז דער מבצע פסח בכלל, און מבצע פון מעות חיטים במיוחד, וואס דאס איז אויכעט א טייל פון ואהבת לרעך כמוך, ווי דער רמב ם איז מאריך בארוכה אין ספרו הי ד, אז אף על פי וואס די פרטים זיינען עניינים מדברי סופרים ווי ער רעכנט זיי אויס גמילות חסדים, דאס אבער אלס פרטים פון א כלל פון א ציווי בתורה פון ואהבת לרעך כמוך ווי ער איז דארטן מאריך בארוכה. און דאס זאל נאך מערער צוהיילן און זאל נאך מערער פארשטארקן די החלטה אז פון דעם סיום מחזור ראשון זאל מען גלייך אנהייבן ווי מ'האט שוין אנגעהויבן די התחלה פון דעם מחזור שני, וואס דאס זאל צוהיילן דעם כפליים לתושיה בכל עניינים טובים, אנהייבנדיג פון יפוצו מעיינותיך חוצה לחיים. בימי צאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, איז דאך ידוע דער מאמר פון נשיא דורנו פון רבי'ן דעם שווער דברי המתחיל זה, אז ער זאגט אויף דעם פסוק אין זוהר וואס דער לשון הכתוב איז דאך כימי לשון רבים, ער האט זיך געדארפט זאגן כיום, ווי מען זאגט זיך אויכעט זכור את יום צאתך מארץ מצרים, וואס דאס איז דאך געווען ביום אחד, ניט ימי לשון רבים. על דרך זה ווי דאס איז די שאלה וקשיא אין זמן, על דרך זה איז אויך די שאלה און קשיא אין מקום, ווי דער אלטער רבי ברענגט אראפ אין ליקוטי תורה אויפן לשון הכתוב, אלה מסעי בני ישראל ווען זיי זענען ארויס מארץ מצרים, און פרעגט אין דעם די זעלבע שאלה, מסעי לשון רבים, דער מסע אין וועלכן מ'איז ארויס מארץ מצרים איז געווען מער ניט ווי א מסע לשון יחיד. מ'פארענטפערט אויף דערויף די נקודה הכללית, על דרך ווי מ'פארענטפערט אויכעט בנוגע צו אלה מסעי, אז די אלע טעג פון צאתך מארץ מצרים ביז דעם טאג פון אראנו נפלאות אין די נושא הזמן, וואס דעמאלט וועט זיין די גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו בעגלא דידן ממש, איז די אלע ימים שבינתיים זענען זיי ימי צאתך מארץ מצרים, וואס דאס איז נאך מערער פון דעם ענין ווי מען זאגט אין סיום פון מסכת ברכות, פארבונדן אויכעט מיטן כתוב אין תהלים אין קאפיטל פ"ד, אז פון ילכו מחיל אל חיל יראה אל אלקים בציון, וואס דא זאגט מען זיך אויכעט אז מען גייט מחיל אל חיל, ווי מען זאגט דארטן אז מען גייט מארץ מצרים יום אחר יום, דא זאגט מען אבער אז די הליכה מחיל אל חיל איז אין אן מין אופן אז ביי אים איז דאס א הליכה און א שינוי, ווי ס'איז א שינוי מחיל אל חיל. בשעת מען זאגט אז דאס איז ימי צאתך מארץ מצרים, אז דער יום שני שלאחרי היציאה יום ראשון פון יציאת מארץ מצרים, איז דאס געווען א יום צאתך מארץ מצרים, און ער גייט ארויס בלשון ההגדה משעבוד לגאולה ומאפילה לאור גדול, איז דאך דאס ניט סתם א הליכה מחיל אל חיל, נאר דאס איז שלא בערך, דאס איז א יציאה פון מצרים צו א חירות אמיתית, א חירות וואס איז פארבונדן מיט נגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו וגואלם, איז דאך פארשטאנדיג אז די חירות איז דאס פארבונדן און האט א שייכות און עפעס וואס אן ערך מיט מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. בפרט נאך ווי ער טייטשט דאס אפ פונעם רבי'ן נשמתו עדן אז דאס גייט אויף כבוד שלפני הצמצום ספירת המלכות שלפני הצמצום ובעצמו תפארת און עצמות ווי דאס איז ביז אין אן אופן פון לפני הצמצום ביז ווי דאס איז עצמות ומהות אבער דאס איז דאך פארשטאנדיג שלא בערך פון די הליכה פון מחיל אל חיל. וויבאלד אז מען זאגט אז יעדער טאג בערך שיום שלפני זה, איז דאס דער יום שלפני זה איז א ענין של מצרים און ארץ מצרים, און דער יום שלאחריו איז געווארן א יציאה פון ארץ מצרים וואס אט די יציאה כאמור זאגט תורה שבעל פה, און דאס ווערט געזאגט בשעת מ'איז בשעת מ'דערציילט יציאת מצרים, אז דאס איז א יציאה משעבוד לגאולה ומאפילה לאור גדול, מיט אלע פרטים ווי מ'רעכנט זיי אויס אין דער הגדה. מ'פארענטפערט אויף דערויף אז דער ענין פון מצרים וגבולים פון ארץ מצרים איז דאך על שם שמצרים לישראל, וואס דערפאר כל המלכיות נקראים על שם מצרים, איז דאס דערפאר איז אויכעט מצרים לישראל, איז דאס אויכעט פארבונדן דערמיט וואס די עבודה פון א אידן איז אין אן אופן פון מיצר וגבול, אן עבודה בהגבלה. עבודת הוי' דארף דאך זיין מיוסד. ואהבת את הוי' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, שהוא מודד לך, ביז וואנעט אז ביי אים ווערט אן קיין אונטערשיד וואס פאר א מידה ס'זאל נישט זיין, ווארום ער ארבעט מיט ווארום זיין זיין אהבה איז למעלה ממדידה והגבלה, אן אופן פון מסירת נפש וואס דאס איז דער ענין פון ואהבת ולפני זה, פון דעם ענין פון שמע ישראל הוי' אלקינו הוי' אחד. ווערט דאס דא פועל'ט דאס אויכעט אין וועלט אז זאל זיך אנזען דער נצר וגבול אין וואס אין וועלט במילא דערנאך ווערט נשתלשלו מהם אויכעט מצרים און אויכעט אין מצרים גופא ביז ויקם מלך חדש אשר לא ידע את יוסף ער ווייס ניט וועגן דעם מצוי ראשון שממציא כל הנמצאים וועגן שם הוויה ער ווייס מער ניט אלקים. מה שאין כן את הוי' לא ידעתי, איז אט דעמאלט ווערט די יסוד היסודות ועמוד החכמה, איז אט דעמאלט ווערט דער ענין ביז עבודה קשה, ביז דער ענין פון מצרים כפשוטו, מיט אלע פרטים האמורים בכתוב. וואס אזוי איז דאס אויכעט, ווי קומט דאס אז זאל קענען זיין אזא מין מציאות, איז דאך דורך דעם וואס בריאת כל העולמות כולם איז דאך געווען על ידי צמצום וגבורה, במילא דערנאך נשתלשלו מהם אויכעט גבורה דקדושה, ביז מצרים דקדושה, ביז וואנעט על ידי הפסק און פרסאות און צמצומים וכו', ווערט דערנאך אויכעט דער ענין פון מצרים כפשוטו. ווארום אזוי איז דאך געווען קודם שנברא העולם, און ווי אראפגעבראכט אז דאס קודם שנברא דא מיינט מען אויכעט קודם שנאצל היה הוא ושמו בלבד, אז דעמאלט איז נישט שייכות קיין ענין של אור, אפילו דער ענין פון שם איז דאס אויכעט אין אזא מין אופן אז שם איז דאס פארבונדן מיט הוא, און הוא ושמו שתיהם בלבד. אט דערפון איז דער און דערנאך איז געווען דער גאנצער סדר ההשתלשלות, ובהקדמה פון צמצום אורו הגדול על הצר, און ס'איז נמשך געווארן דערנאך א קו וואס ווערט אנגערופן קו קצר, וואס דאס איז שוין א ענין פון היפך ההרחבה, וואס דאס איז אויכעט א ענין און פארבונדן אז סוף כל סוף קומט דערפון ארויס א גבול, ביז אויכעט ווי דער ענין, ובלשון הידוע אז אף על פי וואס כשם שיש בו כח בלי גבול כך יש בו כח בגבול, שאם אויב מיר זאגן ניט אזוי דעמאלט איז דאס ניט דער ענין פון אין סוף, איז דאס פון דעם גבול ווי דאס איז בתכלית הדקות, און ביז אין אן אופן פון גבול בשרשו ומקורו, קומט דערנאך ארויס פון הוא ושמו בלבד, וואס דאס איז דאך שוין אויכעט א ענין פון א ענין פון גבול, וואס דאס איז דאך דער ענין פון שם, קומט דערנאך ארויס דער גאנצער סדר השתלשלות העולמות, און דערנאך דערפאר אויכעט אז דער אופן הגאולה איז אויכעט אין אזא מין אופן פון לאט לאט אגרשנו, אז פריער איז דא דער ענין פון ימי צאתך מארץ מצרים, און ערשט דערנאך קומט דער ענין פון אראנו נפלאות, ווי ער טייטשט אפ אין זוהר אז די נפלאות פון אותו הזמן פון ימות המשיח איז דאס נפלאות אפילו בערך פון די אותות ומופתים ווי זיינען געווען ימי צאתך מארץ מצרים. אף על פי כן איז געווען דווקא דער סדר ובהדרגה פריער ימי צאתך מארץ מצרים און ערשט דערנאך אותו הזמן פון אראנו נפלאות, בדוגמא ווי ס'איז געווען די ירידה מלמעלה למטה, על דרך זה אויכעט די עליה און די גאולה אנכי אעלך גם עלה, וואס דאס איז דאך אויכעט רמז אויף די ביידע עניינים. אעלך פון צאתך מארץ מצרים און דערנאך אקיה אשר אקיה אין גלות און דערנאך אויכעט גם עלה די עליה פון אראנו נפלאות וואס דאס איז אויכעט אן ענין וועגן עבודת האדם אז עס גייט אויכעט באופן כזה אז פריער איז דער סור מרע און דערנאך עשה טוב. ביז אויכעט אין עבודת התפילה איז פריער איז דא דער ענין פון מודה אני פון מודה אני לפניך ביז הודו להוויה קראו בשמו מער ניט ווי א ענין של הודאה דערפאר וואס ער געפינט זיך אין מיצרים וגבולים הנשמה באפו מה שאין כן אין כל הגוף כולו איז דערווייל איז נאך ערשט יאיר משנתו. דערנאך גייט ער אין סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמימה פון הודו להוויה קראו בשמו דורך די אלע ד' שלבים וואס זיי זענען כנגד ד' עולמות וואס אין לימוד התורה אסתכל באורייתא איז דאס כנגד ד' אופני לימוד התורה פשט רמז דרוש סוד אזוי אויכעט קומט עס וברא עלמא, עולם העשי', עולם הפשט ולמעלה מזה, עולם היצירה און נאך העכער עולם הבריאה און נאך העכער עולם האצילות וואס דארט ווערט נשמה שנתת בי, כל הנותן בעין יפה נותן, דארט שטייט אצילות עולם האחדות כעבדא קמי מרא. און אין דערויף אויכעט אף על פי כן זאגט מען אז מזכירין יציאת מצרים, און ווען איז מזכירים כל ימי חייך אויכעט להביא לימות המשיח, און ווי ער פרעגט זיך אויכעט אין דעם מאמר די שאלה בדבר, וויבאלד אז דאס אראנו נפלאות בערך פון יציאתך מארץ מצרים, ווי שייכות אין דערויף וואס אין דערויף די תועלת וואס קומט דורך דערויף צו וואס מזכירין יציאת מצרים אין ימות המשיח, בפרט נאך ווי ער טייטשט אפ אין גמרא און אין מדרשים בארוכה אז יציאת מצרים איז דאס בדוגמא פון א נר מדליק נר, במילא קען זיין דערנאך כבה, מה שאין כן די גאולה העתידה איז דאס בדוגמא פון נר היום וואס דאס א נר תמידי. זעט מען זיך ווי ער מבאר בארוכה אין דעם מאמר אז נר האט אין זיך אט אט די מעלה וואס א נר איז נדלק ווערט אנגעצונדן על ידי אדם, מה שאין כן נר היום איז דאך דאס א מעשה הקדוש ברוך הוא דורך דאס וואס ער האט געמאכט די מאורות הגדולים וואס דאס זענען געווארן להאיר על הארץ. וואס דאס איז אויכעט די מעלה און דער אויפטו פון למעשה ידיך תכסוף אין די עבודה פון אתכפיא, וואס בכללות איז דאס די עבודה פון יציאת ימי צאתך מארץ מצרים וואס האט געדארפט זיין כי ברח העם אנטלויפן, דערפאר וואס ס'איז געווען מער ניט ווי אתכפיא, איז נאך געווען דער מורא פון די מצרים אז זיי וועלן קענען נאכיאגן אידן און זיי וועלן חס ושלום זיי צוריק אריין נעמען אין מיצרים וגבולים ביז אין גלות כפשוטו, פארוואס איז דאס? דערפאר וואס דאס איז געווען הדלקה על ידי אדם, אן אדם המוגבל נאך פאר מתן תורה, ווי נאך ניט געווען אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה, איז אויכעט געווען בכל יום ויום פון ימי הספירה, אויך ימים לשון רבים איז אלץ געווען א צאתך מארץ מצרים, און אזוי אויכעט במשך כל ד' הגליות, ווי ער זאגט און ווי דערמאנט פריער אז אלע ימים פון יום צאתך מארץ מצרים ביז אותו הזמן און אותו היום איז דאס אלץ עניינים וואס זיי זענען ימים פון מיצרים וואס מען גייט ארויס פון מיצרים וגבולים. וואס אין דרוף איז ניט מספיק אז ער גייט ארויס אין אזא מין שפרונג ווי ס'איז געווען דער דילוג אין מצרים, ווי ס'איז דער דילוג מהליכה שלא בערך מחיל אל חיל, נאר ס'דארף זיין אין אן אופן של דילוג, ווי דאס איז געווען במצרים איז דאך געווען מדלג על ההרים מקפץ על הגבעות ניט הליכה נאר דילוג און קפיצה, וואס דאס איז דאך דער אופן וואס איז פארבונדן און די מעלה מיט עבודה פון אתכפיא אז ער ווייס אז ער דארף אנטלויפן, במילא לויפט ער ניט מיט סתם הליכה, נאר כבורח משום מפני הסכנה ווי ער מבאר בארוכה אין דעם מאמר וואס אט דעמאלט איז זיין הליכה אין מדלג על ההרים מקפץ על הגבעות ביז ער מאכט איבער פון הרי בשר מאכט ער איבער הרי בשמים כמבואר בארוכה אין די דרושי פסח פון דעם רבי'ן מהר"ש לכתחילה אריבער. וואס דאס איז דער ענין פון דילוג וקפיצה, וואס דאס איז די מעלה וואס הקדוש ברוך הוא מתאוה למעשה ידיך, וואס וואו זעט מען די מעשה ידיך ווען מען דארף אנקומען צו א מלחמה, און די מלחמה איז ער מנצח, כמבואר בארוכה אין די דרושים פון הילולא פון באתי לגני, אז דער מלך איז מבזבז כל אוצרותיו, און דער לשון בזה איז מבזבז וואס דאס איז נישט סתם נתינה אדער הליכה נאר דאס אין אן אופן של בזבוז, און אזוינע אוצרות וואס זענען שלא בערך צו אוצרות סתם, ביז אויכעט אוצרות אביו וכו' ווי ער מבאר דארט בארוכה און דאס גיט ער ארויס אין אן אופן של בזבוז ביז צו אנשי החיל, ואדרבה דער עיקר איז גאר ביי זיי, ווארום המעשה הוא העיקר און זיי זיינען פירן דורך די הלכה בפועל, הלכה אין אן אופן פון גדול לימוד שמביא לידי מעשה, לשון מעשה אויכעט פון לשון מעשין על הצדקה, די עבודה פון אתכפיא. וואס דאס איז די מעלה פון יציאת מצרים וואס דעמאלט איז געווען ברוך הוא העם, דערפאר וואס ס'איז געווען די עבודה אין אן אופן פון אתכפיא, און מען דערמאנט עס כדי מען זאל האבן אט א דעם קאך און אט דעם לויפן און שפרינגען וואס מען האט ביי אן עבודת אתכפיא אויכעט אין דעם זמן ווען ס'וועט זיין די ווען ס'וועט זיין די אותו הזמן וואס ס'וועט זיין אעביר את רוח הטומאה מן הארץ במילא וועט שוין נישט זיין וועט זיין דער שני בשני יצריך ואהבת בכל מאדך וועט מען דערמאנען און דער זיין א זכירה על פי תורת אמת און תורת חיים הוראה בחיים וועט עס אויכעט אראפברענגען דעם קאך און דעם שפרינגען פון די פון עבודת אתכפיא אויכעט אין אותו הזמן, וואס דערפאר איז דאס אויכעט פועל'ט עס אויכעט איז שוין אין די ימים שבינתיים אז בכל יום ויום זאל אויכעט זיין אן עבודה סיי אין זמן אין אן אופן פון יציאת פון מצרים פון שעבוד צו לגאולה ומאפילה לאור גדול, על דרך זה אויכעט אין אן אופן במקום, אלה מסעי בני ישראל בצאתם מארץ מצרים, מסעי לשון רבים, אז די אלע מסעות במקום וואס מען גייט זינט מ'איז ארויס דעם ערשטן מאל פון מצרים, וואס דעמאלט איז מען געקומען צו וואס אילו זכו וואלט דאס געווען די גאולה שלימה ווען זיין געקומען בפעם הראשונה על ירדן יריחו, על דרך זה אויכעט אין מעשינו ועבודתינו כל ימי כל ימים אלו, איז ווערט דאס אויכעט אנגערופן אלה מסעי און אלה און ימי צאתך, ביידע זאכן לשון רבים, אז בכל יום ויום איז מען יוצא אין אן אופן פון דילוג וקפיצה בעבודתו, במילא ווערט די יציאה אין אן אופן פון דעם אריבערשפרינגען פון ימי פון ארץ מצרים אין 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 חירות און אין גאולה און אין אור גדול, און האט דערביי די מעלה אויכעט פון א נר וואס הדליקו אדם, עבודת אתכפיא איז דאך בעיקר על ידי מעשינו אין אן אופן של כפייה ואתכפיא פון דעם אדם, ער איז אבער אין דערויף מצרף די אלע חלקים וואס איז דא אין נר, כמבואר בארוכה אין דעם מאמר וואס דאס איז די פתילה און דעם שמן און דער כלי שבו נמצא הנר וואס דאס אויכעט די חלקים שבגוף ובנשמה פון א אידן, און דורך דערויף וואס ער טוט אין טוט אין דעם, נוסף וואס ער טוט אין דעם אין אן אופן פון ילכו מחיל אל חיל אן אופן של הליכה, טוט ער נאך מערער אין אן אופן פון דילוג וקפיצה, ווי ס'איז געווען ימי צאתך מארץ מצרים פון מצרים מצרים וגבולים אפילו על אחת כמה וכמה אז ס'ווערט ביי אים דער שטורעם ווי מ'גייט ארויס פון מצרים כפשוטו, און מען שפרינגט אריבער און מען גרייט זיך און מען שפרינגט אריין אין ארץ טובה ורחבה, וואס אט די אלע עניינים זענען נאך מער ממהר ווי ס'איז געווען ימי צאתך מארץ מצרים וואס בחיפזון, און ווי ער טייטשט אפ די אלע דריי עניינים אין חיפזון כמבואר בארוכה אין דעם מאמר, וועט אויכעט זיין פון דעם חיפזון א ענין של אתכפיא. וואס דערפאר איז דאך געווען חיפזון של ישראל ברוך העם, קומט מען צו בנחת ושובה תושעון, עבודת אתהפכא ביי אידן, וואס דאס ברענגט צו אויכעט די אופן הגאולה בנחת ושובה תושעון, וויבאלד ער האט שוין די מעלה פון חיפזון, ובמהרה בימינו ממש גאולה אמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו בעגלא דידן. אמן. איך וויל בעטן פאר רבי א ברכה פאר די פעטער רפואה שלימה, א ברכה פארן פעטער יא, זאל האבן א רפואה קרובה רפואה שלימה יא, זאל זיין הצלחה אין אלע עניינים אויכעט יא, ברכה והצלחה. ס'דאך דא נאך א ענין ביום זה פון י"א ניסן, דאס אויך ווי דער אלטער רבי ברענגט אראפ אין שלחן ערוך שלו אין התחלה פון הלכות פסח, אז אין די ערשטע טעג פון ניסן זאגט מען די נשיאים. א נשיא בכל נשיא אחד בכל יום, וביום י"א ניסן איז דא דער נשיא לבני אשר, וואס אויף דרוף איז אויך דא, ווי אין אלע עניינים פון תורה, איז אויך דא אין דרוף א הוראה בנוגע למעשה האדם, ביז אין לשמש את קוני נבראתי לשמש את קוני. ווי ער איז מבאר, כדי צו וויסן וואס אפצולערנען קען דאך זיין בכמה אופנים, איז דאך דא תורה בפירושה ניתנה דער ביאור אין דעם אין מדרש רבה על אתר אין פרשת נשא, אויף דעם אויף דעם נשיא אויף די ביום עשתי עשר יום נשיא לבני אשר, דערנאך איז דא אויכעט אין די בריוו פונעם טאטן וואו ער שרייבט וועגן י"א. ניסן צוזאמענהאנג מיט נשיא לבני אשר, וכמדובר לעיל, וויבאלד אז ס'האט זיך צוזאמענגעטראפן מיטן שיעור אין רמב"ם און דעם ענין פון חירות און דעם ענין פון שבת וואס כל עניינם איז עונג, טייטשט ער זיך אויכעט אפ אין מדרש בנוגע צו אשר אז דאס איז פון לשון ואשרו אותם כל העמים, פונעם לשון אויכעט באשרי כי אשרוני בנות, אז דאס איז דער ענין פון אושר ותענוג, און אויכעט פארבונדן מיט כל ואשרו אותם כל הגוים, וואס דאס אויכעט פארבונדן מיטן סיום אין רמב"ם מיט לעבדו כולם שכם אחד, און אין אן אופן פון ואשרו אתכם כל הגוים ועמדו זרים ורעו צאנם ווי דערמאנט פריער בארוכה. וואס דאס איז אויכעט דער ענין בנוגע להלכה לפועל, ווי דערמאנט פריער די כמה פרטים ווי אזוי מען דארף זיך מתעסק זיין בכל ענייני תורה ומצוותיה אין אן אופן פון עסק, אז זאל צוקומען רווח און טאן אין דרוף א מעדנים כעפר, ווערט זיך דעמאלט די שאלה וואס טוט ער מיט זיין חוש התענוג, ס'איז דאך לא ברא הקדוש ברוך הוא דבר אחד לבטלה אפילו בעולם, על אחת כמה וכמה בנוגע צו א אידן, על אחת כמה וכמה ווען א איד שטייט אין א מעמד ומצב פון נושא הזמן, דארף ער זיך זיכער אויסנוצן זיין ענין התענוג, איז דאך דאס פארשטאנדיג פון לחזות בנועם הוויה, דער ענין פון תענוג בהוויה, וואס דאס איז דער ענין כאמור לעיל, ווי דאס קומט ארויס המענג את השבת, און המענג ווי דאס שטייט אין ענין של חירות, וואס כללות הענין פון תענוג איז דאך דער ענין פון אשר באשרי כי אשרוני בנות. אז עבודתו אין לימוד התורה וקיום המצוות בכלל, און אין דעם ענין וואס איז זיין עסק העולם בלבד באותו הזמן אין לידע את הוויה, ווערט ביי אים דער להתענג על הוויה, ווי דער דביקות פון דעם אלטן רבי'ן הידוע ועמך לא חפצתי בארץ, אז ועמך די אלע עניינים וואס זיי זיינען עמך וטפל לך. וואס דאס איז דאך ווי ער זאגט אין די דביקות אפגעדרוקט אין שרש מצוות התפילה פון צמח צדק, אז דאס איז כולל אין זיך כל עניינים שבשמים עמך לא חפצתי בארץ, און פאר דערויף מי לי בשמים עניינים שבשמים, סיי עניינים גשמיים סיי עניינים רוחניים סיי גן עדן התחתון סיי גן עדן העליון, און ווי דער רמב"ם ברענגט עס ארויס אין א לשון של הלכה אין פרק עשירי פון הלכות תשובה, אין וואס ס'באשטייט אברהם אוהבי ועבודתו, און אז אזוי דארף זיין די עבודה פון ואהבת ביי יעדער אידן און אלע אידן אפילו אין זמן הגלות, על אחת כמה וכמה באותו הזמן, אז דאס א ענין וואס מען טוט עס לשמה, במילא האט ער אין דרוף דעם פולסטן ענין פון חפצתי, וואס חפצתי איז דאך דאס דער אפטייטש פון דעם ענין התענוג, כידוע דער חילוק צווישן רצון און חפץ, א רצון קען זיין אפילו כופין אותו עד שיאמר רוצה אני, אבער קיין תענוג האט ער ניט אין דעם, אדרבה ער שרייט אז דאס איז א צער פאר אים, ס'היפך רצונו, נאר כופין אותו שיאמר רוצה אני, דערנאך איז דא דער ענין פון חפצתי, און וואס איז חפצתי דארף זיין שוין איצטער. ניט אין א ענין של עמך, ס'דארף זיין דווקא אין עניינים פון חפצתי מער ניט פון דיך אליין. ויש לומר אז דאס אויכעט דער רמז אז דאס איז פארבונדן מיט יום י"א, מ'זאגט דאך אז די ענין פון א גאולה העתידה איז דאס פארבונדן מיט אתית לאתבא צדיקייא בתיובתא, וואס אן עבודה פון א צדיק איז דאס תמידים כסדרם, עשר לא פחות ולא יותר לא תשע ולא אחד עשר, דערנאך איז דא די עבודה אין אן אופן של קפיצה ודילוג, ווי דאס איז נאך למעלה מעבודת הצדיקים, ביז אין אן אופן במקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אין יכולים לעמוד שם, ניט נאר אין עומדים שם, נאר אפילו אין יכולים לעמוד שם, וואס דאס ווערט דווקא דורך עבודת הקטורת, ווי דערציילט אין די חלק הסדרה פון היינטיגע שיעור אז דאס האט אויפגעטאן אויכעט אין וועלט, און דערציילט אויכעט אין די ענין בארוכה ווי אזוי דווקא דורך עבודת התשובה וואס ער קומט מארץ צייה יבואו בלי מים אפילו ער איז א צדיק גמור אז אוהב את הוי' באהבה בתענוגים איז דאס א יש מי שאוהב איז דאס עמך און וואס איז זיין חפצתי דאס דווקא דיך אליין, וואס דאס איז דער ענין וואס טוט אויף י"א, ווי אין עבודת התפילה, בדוגמא פון ענין החלבנה, וואס דאס איז געווען דער עלפטער, ועל דרך זה אין עבודת פון בעלי תשובה, וואס דאס איז נאך העכער פון תמידים כסדרם, וואס דאס איז עשר לא פחות ולא יותר, ווי רש"י ברענגט אראפ אויכעט אין נשיא לאחרי סיפור הנשיאים ובתוך סיפור הנשיאים אז ס'איז געווען לא פחות ולא יותר דערפאר וואס דאס איז געווען קודש, נעמט מען נאך פון שבת שבתון און פון קודש הקדשים און וואס איז העכער פון גאנץ סדר השתלשלות, האט מען אויכעט דעם ענין הי"א וואס דאס איז ביז אז דאס איז עד ולא בחושבן, העכער לגמרי מגדר ספירה ומספר, און דאס ווערט דערנאך נמשך דורך די דרגה הי"א חלבנה עבודת פון בעלי תשובה, אז ס'ווערט אויכעט צדיקייא, ווערן אויכעט לאתבא צדיקייא, האבן זיי אויכעט די מעלה פון בעלי תשובה, על אחת כמה וכמה אז די בעלי תשובה האבן די מעלה פון צדיקים, און ויהי רצון אז פון רעדן אין די אלע עניינים, ובפרט אין עניין התשובה ולימוד התורה וקיום המצוות, זאל מען קענען מקיים זיין כמצוות רצונך, ביז אין אן אופן נאך העכער פון רצונך, נחת רוח לפני שאמרתי ונעשה רצוני, וואס נחת רוח איז דאס דער תענוג למעלה, ביז די ווארט פון דעם תענוג פון דעם בורא ווערט דער תענוג פון נברא, און דעם תענוג פון נברא ווערט דער תענוג הבורא, ביז וואנעט אז מען קען גאר צווישן זיי ניט פארנאנדערטיילן ווארום ישראל דורך אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד, על אחת כמה וכמה ווי דער בעל שם טוב איז דאס נאך מסביר. אז דאס איז ווי א בן יחיד שנולד להורים זקנים לעת זקנתם, וואס לכאורה איז דאס דאך א ענין וואס מען טראגט דאס אריין אין גדר הזמן, דאס ווערט אבער אותו הזמן, איז דעמאלט איז דאך אן אהבה גדולה ביותר ביז וואנעט אז ער איז זיך מוסר נפש בעד בנו, ובלשון ווי דאס איז אין תורה נצחוני בני נצחוני, אז ס'ווערט די הלכה ווי א איד פסק'נט אפ למטה אז משיח נאו און נאו ממש, ניט קוקנדיק אויף קיינע חשבונות און קיינע עניינים וכו', ווערט עס אויפגעטאן און ס'ווערט אזוי בפועל במהרה בימינו ממש און נאך מערער וראו כל עמי הארץ און ידעו כל עמי הארץ, און אז ס'ווערט דער אשר יושבי ביתך עוד יהללוך סלה יראה אל אלקים בציון, ווארום מ'האט אויפגעטאן אויכעט אין אלע שבעים לשון אז מ'זעט א משיח נאו, און פון דעם רעדן וועגן די אלע עניינים ווערט עס בפועל ולמטה מעשרה טפחים און אן אופן פון ראי' פון עיני בשר, וביחד עם זה א ראי' אמיתית ובמהרה בימינו ממש לחיים. כרגיל בכל התוועדות על אחת וואס איז בימות וואס מ'קען מטלטל זיין ממון אז אויכעט איז מען נוסף אויף דעם ענין התורה וואס מ'האט זיך גע'חזר'ט פון מאמרי רבותינו נשיאינו וואס זיי זענען דאך בלול עניינים פון תורה שבכתב און תורה שבעל פה מיט כל עניינים און די ספרים ווי דער רמב"ם רעכנט זיי אויס בהקדמתו לספרו צוזאמען מיט די בקשות פון די בקשת הגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו ובמהרה בימינו ממש נאו, אויכעט מסיים זיין מיט א ענין של צדקה און מיט פאנאנדערטיילן לכל המסובים און אויכעט די וואס געפינען זיך עזרת נשים צו א שטר אחד, וואס אויף דעם שטר איז זיך אויכעט אנגעשריבן וועגן אמונה בהוויה אין בורא עולם וכו' כמדובר כמה פעמים בארוכה, און יעדער וועט זיך מוסיף זיין כפי נדבת ליבו און אפגעבן דאס אויף צדקה בכלל און צדקה לפי נדבת ליבו לפי ראות עיניו וכו', וגדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, ווי מ'האט שוין אויפגעטון על ידי פעולות האמורות לפני זה, זאל מען דאך נאך מער מקרב זיין און מזרז זיין את הגאולה בפשטות, ווארום דער פשט איז דאס איז דאך דער ענין ההלכה איז דאך דאס דווקא כפשוטם של עניינים, און דווקא בארץ און דווקא מיט עניינים גשמיים, וואס דערויף טוט זיך אויף כל עניני מצוות ואויכעט אפילו פון תורה וואס לא בשמים היא דווקא בארץ, און מען זאל ניט דארפן אין דערויף מאריך זיין אפילו ניט מקצר זיין, נאר מיט גיין ברגליים ובאופן הוי רץ לדבר מצוה בכלל, על אחת כמה וכמה הוי רץ צו דער מצוה פון היציאה משעבוד לגאולה ומאפילה לאור גדול, און אין אן אופן פון שלימות גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו ובמהרה בימינו ממש. מען דארף זיך אויכעט האבן א ענין של שמחה פארבונדן מיט א ענין של ניגון, און זינגען דעם ניגון הידוע פון דעם אלטן רבי'ן בהקדמה שלו הידוע און פון דעם מיטעלן רבי'ן שלאחרי זה, דערנאך מאכן די ענין פון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, וואס דאס איז דאך מעניינא דיומא בניסן נגאלו ובניסן עתידין להיגאל, און דערנאך אויכעט לאחרי ברכה אחרונה די וואס זיינען אין דערויף מחויב אויכעט טיילן די שטרות האמורות, און דערנאך זאל זיין דער בשמחת תצאו בכלל. ובשמחת תצאו במיוחד לקבל פני משיח צדקינו בפשטות למטה מעשרה טפחים בנערינו ובזקנינו ובבנינו ובבנותינו ושמחת עולם על ראשם לחיים. יהי רצון, יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. כי בשמחה. די וואס דארפן מאכן א ברכה אחרונה און אלע מסתם זיכער מאכן א ברכה אחרונה און נאר מוסיף זיין אז די וואס וועלן מאכן סיומים נאך פאר פסח קענען אריין מארגן אינדערפרי אדער היינט ביינאכט נעמען אין מזכירות פון די משקה וואס מ'האט צוגעשיקט פון פעס פון דעם סיום וואס מ'האט געמאכט בבית הרמב"ם אין פעס מיט עטליכע טעג לפני זה, און וואס דאס איז זיך אויכעט געשיקט געווארן אהערצו על ידי שלוחים בני תורה, במילא איז דאס אויך פארבונדען מיט תורה צוזאמען מיט תפילה, צוזאמען מיט התאחדות פון כולנו כאחד, בכל מקום וואו מען מאכט דעם סיום מאכט מען זיך דאס אויפן זעלבן ספר פון ספר פון דעם זעלבן מחבר, און פון דעם זעלבע ענינים וואס ענינם איז דאך מקיים זיין דבר הוויה זו הלכה וואס זי תורה אחת לכולנה וואס זי איז געגעבן געווארן מהוויה אחד, און אויכעט אט די וואס ווילן האבן נאך מער אריכות אין דעם הדרן איז דאך שוין אויכעט אפגעדרוקט דעם הדרן וואס מען האט געזאגט אמאל מער בארוכה און אפגעדרוקט מיט נאך מער הרחבה מיט מראה מקומות וכו' וואס שוין געווען אפגעדרוקט נאך לפני י"א ניסן כדי מען זאל נישט האבן קיין טענות פארוואס מען איז מקצר, און אויכעט אט די וואס ניט נאר זיי האבן ניט קיין טענות זיינען צופרידן וואס מען האט מקצר געווען מפני כמה סיבות וואס אין כאן המקום להאריך בזה, זאלן זיי קענען אין אן עת מנוחה וכיוצא בזה אויב זיי וועלן וועלן טון א טובה מיר אדער טון א טובה אן אנדערן, טון א טובה זיך אריינקוקן אין דעם הדרן און טאמער וועט מען האבן עפעס אויף דערויף א הערה אדער אפילו א קשיא וכיוצא בזה תבוא עליהם ברכה, אויב דאס איז א קשיא אמיתית אז מען זאל דאס שרייבן און בלי נדר לפי עניות דעתי וכו' וועל איך זען לפי מיטב כוחותי וכאמור לפי עניות דעתי אפשר צו געפינען א תירוץ בזה, און פון די אלע עניינים זאל נאך מערער צוהיילן צו דעם זמן וואס אין טעמא לא קשיא ולא רמינהו ולא כו', און וואס ווארום יבכו בישראל מבי גלותא ברחמי בהאי ספרא דילך על ידי יפוצו מעינותיך חוצה כאיגרת הקודש פון דעם בעל שם טוב וואס ער האט געהערט און איבערגעגעבן דערנאך לדורות אחריו ביז לדורנו לאחרי זה, אז דעמאלט איז קאתי מר דא מלכא משיחא. איצטער כאמור וועט מען די וואס דארפן מאכן א ברכה אחרונה דערנאך וועט מען טיילן די צדקה און דערנאך וועט זיין דער תצאו כל אחד ואחד לעבודתו אין אן אופן מתוך שמחה וטוב לבב. די וואס ווילן אויכעט געבן א צעטל צוזאמען מיט נדבת ליבו, קענען זיי דאס אויכעט טון בפני עצמו, לאו דווקא צוזאמען מיט די געלט, כדי אויף צו מיטנעמען דעם צעטל אויפן ציון פון נשיא דורנו. פון רבי'ן דעם שווער. קאנטיג? וואס? קאנטיג? הא? ווער פופצען? ווער גייט אויף פופצען? תיכף? יא. דאָ קיין צעטלען, קיין צעטלען ניטאָ, קיין צעטלען גיט מען ניט. Hold this up in your pocket.